Күндү көрөөччүлэрбит, үтүө саҥа үүммүт күнүнэн эҕэрдэбитин ыытабыт. Сарсыардааҥы саҥа күн сарсыардатын көрсө, Саха телевизигэр саҥа күн биэрии бүгүн үлэтин саҕалыыр. Үтүө сарсыарданан, күндү көрөөччүлэрбит, чаҕылхай күннээх сааскылааҥы сарсыарда эһиэхэ бүгүн үтүөнү эрэ түстүүрүгэр баҕарабыт. Уонна күн бэҕэһээ бу улуу өрөгөйдөөх кыайыыбыт күнүн көрсөн, дьэ билигин салҕыы оттон биһиги күннээҕи түбүкпүтүгэр, үлэҕэ үөрэххэ дьэ түһүнэбит. Бүгүн нэдиэлэ күнэ сэрэдэ, ыам ыйын 10-ус күнэ, бэнидиэнньик күн буолуоҕун кылгас үлэ нэдиэлэтэ буолар. Онон бу кыбаргытыгар бу уһун өрөбүллэр кэнниттэн этэҥҥэ уһуктан, сүрэҕэлдьээбэккэ бүгүн күҥҥүтүн өрө көтөҕүллэн, ситиһиилээхтик саҕалыыргытыгар биллэн турар баҕарабыт. Тэрдитэҕи саҥа күн биэриигэ бүгүн Роман Алексеев, Нюргена Батуева 2 час устата быһа эфиргэ үлэлиэхпит, эһиэхэ туһалааҕы, сонуну бүгүн кэпсиэхпит, сырдатыахпыт. Оннук, WhatsApp илдьиттэргитин, суруктаргытын, сонуҥҥутун, бу өрөбүл күннэргитин хайдах атаардыгыт, күн бэҕэһээ Кыайыы күнүн хайдах көрүстүгүт, хаартыскалааҥҥыт, суруктаргытын бу биһиги WhatsApp-пыт нүөмэригэр ыыта суруйа олороргутун күүтүөхпүт, эһигин биһигини кытта бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабыт. Күнү көрөөччүлэрбит билигин салгыы эһиэхэ анаан Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайтта сарсыардаттан 6 чааска туох ханнык дааны дэриһиннэрэр итиэннэ күнүһүн хайдах температура буолуоҕай, ону билигин күн-дьыл туругар билсиэххэй. Киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска температура 3-1 градус сылаас, күнүһүн 8 5 градус сылаас буолар күүтүллэр. Илин эҥэргэ температура бүгүн түөрт 3, күнүһүн 10-15. Соҕуруу улуустарга температура сарсыарда 9-1, күнүһүн 15-14. Бүлүү бөлөх улуустарыгар температура 9-7, күнүһүн 12. Өлүөнэ алын тардыытынан температура сарсыарда 1, күнүһүн 8-3 градус сылаас. Арҕаа улуустарга температура сарсыарда 7 түөрт, күнүһүн 10 градус 20 градус сылаас. Халыма диэки улуустарыгар температура сарсыарда 3 градус сылаас, күнүһүн 12 градус сылаас буолар күүтүллэр. Дьааҥыга бүгүн сарсыарда температура 2 градус сылаас, күнүһүн 7 3 градус сылаас буолар күүтүллэр. Хотугулуу арҕаа улуустарга температура сарсыарда 0-18, күнүһүн 3-12. Дьокуускай куоракка бүгүн сарсыарда температура 6 чааска 1 градус сылаас, салгын баттааһына 702 миллиметргэ тэҥ. Күн устата куораппытыгар соҕуруулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 15-17 метр түргэннээх тыаллаах буолара күүтүллэр. Да, бу вообще нереальный буолбатах. Фантастика дии. Биһилэхпин ууллахпына параллельно вселеннайга тиийэр эбиппин. Бу мин холостой олоҕум. Били кыыс уола дуу, аҕата дуу миигин тэбиэлээн имитэ аҕай сылдьар эбит. Биһилэхпин хаһан да устубакка дьоллоохтук олорбутум быдан ордук диэн кэргэммин кууһан үчүгэй баады утуйан хаалбытым. Уруу ювелирная компания. Элбэҕи эрэннэрэр үүммүт үтүө сарсыарданан, күндү көрөөччүлэрбит, саҥа күн биэрии үлэтин саҕалыыр, билигин сарсыардааҥы сонуннарбытын көрүөххэ. Үтүө сарсыарданан, Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт. 4 ый түмүгүнэн Россия уонна Кытай табаары эргинэллэрэ сыллааҕыга таһаардахха 4,1% улааппыт. Биһиги дойдубут Кытайга сүрүннээн энергетика ресурсатын тиксэрэр. Ол иһигэр ньиэби, убатыллыбыт күөх төлөнү, таас чоҕу ыаллыы сытар дойду атыылаһар. Ити көрдөрүү бастакы кварталга Россия уопсай эргиммит көрдөрүүтүн 80% ылбыт. Ону сэргэ Кытай тимири, маһы, тыа хаһаайыстыбатын, муора бородууктатын ордук атыылаһар эбит. Оттон биһиги дойдубутугар Кытайтан ордук техника араас көрүҥэ, IT-гэ туттуллар сапчаас, ас таҥас киирэр эбит. Саха сирин олохтоохторо Аҕа дойду улуу сэриитигэр кыттыбыт биир дойдулаахтарын сырдык ааттарын Тверь уобалаһыгар тиийэн кэриэстээтилэр. Ол курдук 1942 43 сыллардаахха бу сиргэ Москва иһин кыргыһыыга 2000 кэриҥэ саха саллаатын сырдык тыына быстыбыта. Ити хорсун хоодуот биир дойдулаахтарбытын кэриэстээн Филькино диэн сэлиэнньэҕэ миитини тэрийэн ыыттылар. Уодаһыннаах сэриигэ тыыннарын толук уурбут буойуттар ааттарын туоһулуур пааматынньыкка Саха сирин саллааттарын аата эмиэ кыһыл көмүс букванан суруллубут. Кинилэр көмүс уҥуохтара көмүллэ сытар сиригэр сыллата үгүс киһи сүгүрүйэн барар диэн олохтоохтор этэллэр. Аан бастаан кэлэммин бу бэйэм эһэм бииргэ төрөөбүт убайым бу Верховцев Ефрем Михайловиһы буламмын, бу кэлэн төрөөбүт алааспытыттан күөлэргиттэн сирин аҕалан бу манна бу сахалар туруорбут туохтарыгар, сэргэлэригэр буорун кутан турабын. Наһаа долгуйан бу Мин эһэм бирге үс бирге төрөбүттэр, икки улахан убайа 42 сыллаахха сэриигэ ыҥырыллан барбыттара уонна иккиэн бу 43 сыллаахха бу Ефрем Михайлович 12 июльга өлбүтэ, онтон Семен Михайлович хүрбэһэттэй июльга. Кыайыы күнүгэр сөп түбэһиннэрэн республикаҕа ат сүүрдүүтүн сезона арыллынна. Арктикатааҕы агротехнологическай университет ипподромугар Саха сирин күүстээх быһый аттара илин-кэлин түһүстүлэр. Барыта аҕыс улуустан төрдөн биир сүүрүк сылгы биэтэккэ таҕыста, аттары уопсайа биэс дистанцияҕа арааран сүүртүлэр. Бириис уопсай фондата 1 миллион солкуобай. Бүгүн биһиги ипподроммутугар кыайыыга аналлаах ат сүүрдүүтэ буолар. Онон мин баҕарыам этэ кыттыылаахтарга кыайыыны, онтон көрөөччүлэргэ үчүгэй түгэннэри. Үмүк күнлээх хамнаска ситиһилээх буоллун, көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, сонуннары көрөн истэн астыбыт, биллэн турар бүгүн күҥҥүтүр эһиэхэ сойбот сонону, кэрэ кэпсээн кэһини, истиҥ сылаас сыһыаны баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, күн бүгүн биһиэхэ үгүс ыалдьыттар, уонна саҥаттан саҥа сонун сюжеттар, материаллар эһигини күүтэллэр кэтэһэллэр. Ол курдук Аргыс кредит салайааччыта Ольга Прокопьева сотору кэминэн бу харчыны сөптөөхтүк таба туһаныы туһунан кэлин кэпсиэҕэ. Уонна бүгүн Тихон Дармидонтов юрист сүбэтинэн бүгүн биһиэхэ эмиэ студиябытыгар ыалдьыттыаҕа. Тихон бүгүҥҥү тиэмэтэ баһаар хоромньутун кээмэйи уонна эппиэтинэс диэн тиэмэҕэ бүгүн кэлэн быраабылалары, онтон бу сокуон өттүнэн эмиэ биһиэхэ сиһили сырдатыаҕа, кэпсиэҕэ, сүбэлиэҕэ. Агротуризм граныгар кыттыы туһунан бүгүн кэлэн биһиэхэ кэпсиэхтэрэ, ону эмиэ эһиги тускутугар туһанаарыҥ диэн ыҥырабыт. Уонна бүгүн Сэбиэскэй Союз Геройа Николай Кондаков аатынан бириэмийэ лауреатын үрдүк аатын чиэстээхтик сүкпүт биһиги биир идэлээхпит Эдуард Рудых бүгүн биһиги студиябытыгар кэлэн ыалдьыттыаҕа. Онон биһигинниин өссө төгүл бииргэ буолуҥ диибит. Билигин бүгүн күҥҥэ сарсыардатын сулустарбыт биһиэхэ тугу түстүүллэр, сүбэлииллэр, ону көрүөххэ истиэххэ. Хой, суолталаах боппуруостары быһаарарга ыксаама, үчүгэйдик толкуйдаан баран ылсарыҥ ордук. Албыҥҥа киирэн биэрэр куттал баар. Айар-тутар уонна үөрэнэр хойдорго табыгастаах күн. Оҕус. Күн саҥа аартыктары арыйарга анаммыт курдук. Ылсыбытыҥ барыта холкутук табыллар. Онон бириэмэҕин туһата суохха бараама. Эбии үп-харчы киириэн сөп. Дьиэҕэр элбэх түбүк күүтэр. Киэһэ аймахтаргын кытта көрүс. Игирэлэр. Барыта эн баҕарбытыҥ курдук буолуо суох эрээри, бүгүн элбэҕи ситиһиэҥ. Чугас дьоҥҥун кытта өйдөспөт түгэннэр баар буолуохтарын сөп. Күн иккис аҥаарыгар тугу эрэ атыылаһан бэйэҕин үөрдүөҥ. Араак. Бүгүн болҕомто ортотугар сылдьыаҥ. Дьиэ ис-тас үлэтин түргэнник бүтэриэҥ. Онон чугас доҕотторгун кытта сынньалаҥҥа бириэмэ баар буолуо. Хахай. Бу күн саҥа дьону кытта билсэргэ табыгастаах. Сорох хахайдар инникини түстүүр боппуруостары быһаарыаххыт. Өр кэмҥэ соһо сылдьыбыт сүгэһэргитин быраҕан өрө тыыныаххыт. Кыыс. Бүгүн соһуччу сурахтары, илдьиттэри истиэҥ. Онтон хайатыгар итэҕэйэриҥ, сүрэҕиҥ таайыаҕа. Үп-харчы боппуруоһугар сэрэхтээх буол. Толкуйдаабакка эрэ сыаналааҕы атыылаһыма. Ыйааһын. Бүгүн элбэҕи ситиһиэҥ, соһуччу көрсүһүү күүтэр. Урут өйдөспөтөх дьоҥҥун кытта биир тылы булуоҥ. Эти-сиини чэбдигирдэр кэм кэллэ. Сотору сайын буолуо, сөтүөлүүр кэм кэлиэ. Онон кытаат. Скорпион. Эйигин билэр дьон сүбэлэрин ылынарыҥ ордук, бэйэҕэр туһалаах буолуо. Туруоруммут сыалгын бүгүн хайаан да ситис. Күн иккис аҥаарыгар дьиэ кэргэнинэн айанныырга анаммыт күн. Охчут. Уһун өрөбүллэр бүттүлэр, онон өрөйөн-чөрөйөн биэр уонна саҥа күүс ылыммыт киһи быһыытынан үлэ-үөрэх үөһүгэр умус. Таптыыр киһигиттэн соһуччу бэлэх эбэтэр этии күүтэр. Чубуку. Күнүҥ олус үчүгэйдик саҕаланыаҕа. Киһини үөрдэр сонуну истиэххин сөп. Кыра үп-харчы киириэҕэ. Өр алтыспатах доҕотторгун кытта соһуччу көрсүһүөҥ. Күрүлгэн. Күннээҕи түбүктэри түргэнник үмүрүтэн баран айылҕаҕа чугас дьоҥҥун кытта сынньана бар. Ол гынан баран суолга сэрэхтээх буол диэн сулустар сүбэлииллэр. Балыктар. Тугуҥ да табыллыбат, кыаллыбат буоллаҕына санааҕын түһэрбэккэ аттыгар баар дьонтон сүбэтэ көрдөө. Ол онтон кыбыстар наадата суох. Күндү көрөөччүлэрбит, эһиэхэ анаан бүгүн бэлэмнээн таһарар тэттик сонуннарбытын болҕойон көрүҥ истиҥ диэн ыҥырабыт. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетка учуонайдара саха бурудун аҕан клоннааһыҥҥа эксперимены саҕалаатылар. Үлэ Арабскай Эмираттар холбоһуктарын биотехнологическай чинчийиигэ кииннэрин филиалыгар ХИФУ базатыгар ыытыллар диэн үөрэх тэрилтэтэ пресс-службата ТАСС-ка кэпсээтэ. Бырайыак тыа хаһаайыстыбатын институтун Саха агроплем уонна Саха сүөһүтэ тэрилтэлэр кыттыгас үлэлэрэ буолар. ХИФУ естественнай наукаларыгар институтун аспираннара үлэлииллэр, билигин кинилэр Абу-Даби куоракка стажировка ааһаллар. Бастакы килиэккэлэри кытта үлэ саҕаланна. Бу араб дойдуларыгар филиал кулун тутарга Дьокуускайга ХИФУ базатыгар арыллыбыта. Чинчийээччилэр килиэккэ биологиятын ньыматынан саха боруодатын ынаҕыттан кулун ылар былааннаахтардан үөрэх кыһатыгар эттилэр. Нелькантан Дьокуускайга кэлбит үөр табаҕа бастакы тугут төрөөтө диэн үөрүүлээх сонну үллэстэбит. Хабаровскай кыраай Нелькан сэлиэнньэтиттэн Дьокуускайга кэлбит табаларга бастакы тугут төрөөтө, тыһы тугут номнуо атаҕар турбут, ийэтин кытта куруук кэккэлэһэ сылдьар. Бастакы таба төрөөбүтүттэн олус үөрдүбүт, билигин таба оҕотун туруга үчүгэй, биһи кини Кындыкаан диэн ааттаатыбыт тоҕо диэтэххэ, кини бу сиргэ улахан сыаллаах-соруктаах кэллэ диэн бу туспа үөр тэрийээри, бөҕөргөтөөрү диэн Раиса Ильинова кэпсээтэ. Ханатан эттэххэ, Раиса Ильинова диэн удьуор табаһыттар сиэннэринэн буолар, кини эһэтин дьарыгын утумнуурга уонна табаһыт идэтин тарҕатарга саҥа бырайыагы олоххо киллэрэ сылдьар. Кини бырайыагар анаан Хабаровскай кыраай Аяна-Майскай оройуонун Нелькан сэлиэнньэтин олохтооро олохтоохторо Евгения, Николай Карамзиннар хүрбэ биэс табаны бу бэлэхтээбиттэрэ. Салгыы өссө биир сонуну болҕойон көрүҥ истиҥ. Миирнэй олохтоохторо бу Ярославтан кэлэ сылдьар худуоһунньук Миирнэйгэ бриллиант уруһуйдуур. Маныаха Миирнэй олохтоохторо номнуо бу уруһуйу энергия бриллианта диэн ааттаабыттар. Мурал куорат киин сиригэр турар арт-объегы Ярославтан кэлэ сылдьар худуоһунньук, каллиграф Александр Абросимов уруһуйдуур. Тэттик хонуннарбыт бу күҥҥэ ити курдуктар болҕомтоҕут иһин махтанабыт күндү көрөөччүлэрбит уонна күннэтэ бу курдук өрөспүүбүлүкэ хонуннарын таһынан биһиги дойдуга итиэннэ аан дойдуга сыһыаннаах хонуннары эһиэхэ сүүмэрдээн кэпсиибит, үллэстэбит. Күндү көрөөччүлэрбит, эпиппит курдук биһиги WhatsApp нүөмэрбит үлэтин саҕалаата 8 94 279 22 62 нүөмэргэ бу сарсыарда уһуктаат даҕаны үүммүт үтүө сарсыардаҕа махтанан, үчүгэйи түстээн уонна бэйэ-бэйэҕэ истиҥ эҕэрдэ тылларын сонуҥҥутун биһигини кытта тэҥҥэ үллэстэ олоруоххутун сөп диэн санатабыт биһигинниин бииргэ буолуҥ үтүө сарсыарданан. Үүнэр күҥҥүт үтүөтэ, үөрүү-көтүү аргыстаннын кэлэр кэмҥит кэрэтэ, кэрэ бэлиэ буолуохтун саха көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньаны кытта күндү көрөөччүлэрбит бииргэ тэҥҥэ саҥа күнү көрсүҥ диэн ыҥырабыт. Оннуттан бу кэнники кэмҥэ хаалыктаах хаамыынан буоллун, көннөрү хаамааччылар, сүүрэр дьон, уопсайынан спорду өрө тутар олохтоох дьон олус элбээбиттэр. Бу үлэ-хамнаска кэлэн иһэн көрдөххө, олус элбэхтэрги сарсыардатын бу хаама, сүүрэ сылдьар дьон. Онтон бу Дьокуускайга ыам ыйын үһүс күнүттэн бары стадионнарга, былаһааккаларга сарсыарда 7 чаастан бу дьону түмэн хэрээккэ хаҕаланна. Бу туһунан билигин кэлэр сюжекка көрүөххэ. Ыам ыйын үһүс күнүттэн саҕалаан Туймаада стадион Дьокуускай куорат олохтоохторугар уонна ыалдьыттарыгар анаан сарсыарда алтаттан аҕыс аҥаарга дылы бэйэтин сүрүн ааннарын аста. Араас саастаах дьон ыраас халлаан анныгар араас тренажердарга эрчиллэн, дьарыктанан дорожка устун сүүрэн ааһаллар. Сарсыарда биһи манна кэлэн алтаттан сүүрэбит, группалаахпыт, сүүрүк, бу бар ол кэлэн сүүрэбит, оттон беговой оҥоробут, зарядкалыыбыт, разминка, заминка, үлэ оҥоробут. Үтүө сарсыарданан күндү куорат олохтоохторо бу бу бэҕэһээҥҥиттэн стадиоммут аһылынна сарсыарда алтаттан уже все желающим ким ким баҕалаахха зарядка оҥоруон сүүрүөн баҕалаахтарга уже аһаҕас сайыҥҥы сезон саҕаланна күндү ыалдьыттар кэлэн сүүрүн доруобуйаҕытын тупсарын уонна дьоллоох буолун махтал. Саҥа үүммүт күнү үөрэ-көтө уруйдаан, маннык сибиэһэй салгыҥҥа доҕотторгун кытта көрсүһэ үөрүүнү, үчүгэй настырыанньаны бэлэхтиир диэн астына кэпсииллэр үтүөкээн дьоммут. Хас сарсыарда 6 чааска туран кэлэбин. Мандык бу аспыттара үчүгэй баайы эбит. Ону бу дьон бу хыдьан сүүрэр көтөр эбит, киһи көрөрөр да үчүгэй эбит. Манна дьон биирдэ эмэ табаарыстарбын көрсөбүн. Эмиэ да үчүгэй курдук. Манна биһиги сарсыарда кэлэммит хаамабыт уонна бу тренировка манна бу дьарыктанарбытын сөбүлүүбүт, упражнениялар оҥорорбутун, илиибитин атахпытын эрчийэн сибиэһэ салгыҥа сарсыарда алтаттан аҕыска дылы үлэлиирэ наһаа үчүгэй, как раз билигин арыллыбытыгар үөрэ-көтө бу кэллибит. Сылтан орто маннык дьарыктаммытым. Сарсыарда аайы биэскэ кэлэбин, там парка сылдьан баран стадиоҥҥа киирэммин дьарыктанабын. Күн аайы сэттэ, 5, 10 километр сүүрэбин. Наһаа үчүгэй. Онон дьон элбээбитэ наһаа үчүгэй. Көрөбүн маннык ЗОЖ буолбута вообще наһаа үчүгэй. Наһаа үөрүүлээх. Дьон дьарыктанар, сылтан сыл аайы дьон элбээн иһэр. Баҕарабын доруобуйаны. Бу сарсыарда аайы маннык сылдьар үчүгэй. Стадион аһыллыбыта киһи бөҕө сылдьар. Сарсыарда сылдьар киһи күнү быһа энергиялээх сылдьар, үөрэ-көтө сылдьар, доруобай буолар. Элбэх киһи сылдьара көрөргө үчүгэй баа, күн аайы киһи биллэ турар. Погода эмиэ тупсан иһэр. Оннук. Манна киһи еще баа кэлэн энергиялар, тыын ылар уонна үөрэххэ барарга эмиэ ылар. Чөл олоҕу тутуһуу, спордунан дьарыктаныы, сарсыардааҥҥы зарядка, сүүрүү, хаамыы, киһи доруобуйатын бөҕөргөтөрүн, олоҕун уһатарын дьоммут-сэргэбит өйдүүллэр уонна атыттарга үтүө холобур буолаллар. Ити курдук сарсыарда алтаттан кэлэммит сүүрэбит диэн дьон сэргэ санаатын үллэстэр. Маныаха оттон аҥарда сүүрүү буолбакка, ити хаамы тиийээччилэр, бу чөл олоҕу тутааччылар түмсэллэр. Онон эһиги эмиэ бу үтүө холобурунан хирдэтиҥҥит кыттыһыаххытын сөп буолар. Аха, онно бу Дьокуускайга стадион, ити Туймаада стадионугар эрэ буолбакка, бу араас микрорайоннарынан чугастыы оттон дьон сэргэ бука бары маннык дьарыктаналларын курдук, оттон сөптөөх эрээккэлэр сарсыарда эрдэттэн саҕаланнылар диэн этиэххэ наада. Чөл олоҕу өрө тутун, спордунан дьарыктанын диэн ыҥырабыт. Быйыл оттон биһиги дойдубутугар физкультурнай хамсааһын 100 сыла. Онон бу үтүө бэлиэ сылга бэйэҕит тус кылааккытын эмиэ киллэрэҥҥит спордунан дьарыктанан саҕалааҥ диэн ыҥырабыт. Биһиги биэлибитин салгыытан иһэбит. Билигин оскуола иннинээҕи саастаах оҕону оскуолаҕа киирэригэр тугун сайыннарабыт диэн үгүс ыйытыы турар буолуохтаах бу төрөппүттэргэ. Туохха болҕомто уурабыт, ханнык ньымалары туттабыт, мелкая моториканы ханнык оонньуулар, дьарыктар нөҥүө сайыннарабыт салгыы төрөппүккэ сүбэ-ама билигин кэлэр сюжеты көрүҥ истиҥ. Үтүө сарсыарданнан. Оҕо оскуолаҕа киириэн иннэ икки полушариета сайдыбыт буолуохтаах. Онуоха биһиги икки кырачаан көмөлөһөөччүлэрбин кытта Эрхааны, Никитаны кытта эһиэхэ быйын дьарыктары көрдөрүөхпүт. Ол курдук бастакы дьарыкпыт буолар. Межполушарный сибээстэрбит сайдалларыгар туһугар икки илиибитинэн манна үлэлиибит. Тэҥҥэ икки илиитинэн дьарыктаныахтаах. Дьэрэ. Никита. Ол курдук, межполушарный сибээстэрэ дьарыктаммыт оҕо киэнигэр суруйууга, бичиккэ киниэхэ олус наадалаах. Онтон ураты бу маннык дьарыктар бааллар. Бу кини тарбахтарын быччыҥнара сайдаларыгар бу маннык курдук оонньуурдар оҕо маннык захватынан ил тарбахтарынан ыларыгар хайаатар даҕаны туһалыыр, хайаатар да наада. Оҕо мелкай моториката сайдарын туһугар хайаатар да маннык кыракый, маннык кырачаан оонньуурдардаах буоллаҕына, кини маннык тутан-хабан ыллаҕына, киниэхэ маннык ручкатын кэнники тутарыгар, харандааһын чүй тутарыгар, уруһуйдууругар көмө буолуоҕа. Бу маннык курдук дьарыктарынан оҕолоргутун эрчийиэххитин сөп оскуолаҕа киириэхтэрин иннигэр. Ити курдук төрөппүттэр бу оскуолаҕа бараары сылдьар оҕолорго анаан-минээн бу илиилэригэр моторикаларын сайыннарарга ити курдук сөптөөх, туһааннаах сүбэлэри күннээҕи олоххо туһаныаххытын сөп диэн. Оттон быйыл Сахабыт сиригэр бу үлэ сылынан биллэриллибитэ, онон сиэттэрэн биһиги саҥа күн биэригэ элбэх үлэһит дьону кэпсиибит, сырдатабыт. Билигин биһиги бу киистэ кырааска нөҥүө олоҕу уруйдуур, кэрэни кэрэһэлиир, историяны кэпсиир биир саамай уустук идэ худуоһунньук идэтин туһунан көрдөрүөхпүт. Бу эйгэҕэ олоҕун бүтүннүү анаабыт Арассыыйа худуоһунньуктарын сойууһун чилиэнэ, Саха Республикатын үтүөлээх деятелэ Александра Самсоновна Бочкарева Иннокентьевна Иннокентьева Сууралдьыма Куо бу бүгүҥҥү билигин кэлэр матырыйаалга көрүөххэ. Кураанах холустаҕа тугу санаабыккын, толкуйдаабыккын түһэрэн, сыалай айымньы суруйан таһаарар бу туспа айылҕа биэрбит дьоҕура талаана буоллаҕа. Бу уруу ыһыаҕа хартыынаҕа хас биирдии киһи таҥаһын ааптар 16-19 үйэтээҕи таҥастарга ханыылыы көрөн, түмэллэри кэрийэн үөрэтэн уруһуйдаабыт. Саха дьонун күннээҕи түбүгэ-садьыга, туттар тэрилэ, атынан-оҕуһунан кэлбит ыалдьыттар сүүһүнэн киһи уруу ыһыаҕын сиэрэ-туома көрдөх ахсын иэйэн, уруу маанылаах эйгэтигэр абылыы кууһар. Сууралдьыма Куо бу бөдөҥ историческай хартыынаны 25 сыл устата ойуулаабыт. Дьиҥинэн, художник улахан хартыына кистэр буоллаҕына кини аан бастаан өйүнэн санаатынан бэлэм буолуохтаах. Кини онно уже насчитаннай. Ол, ол материалын, оҥорор материалын барытын чопчу билэр буоллаҕына эрэ кини хартыынаны суруйар кыахтаах. Ону ити бу художник үлэтэ улахан арамааны суруйуу курдук бу маннык улахан үлэлэргэ үлэлиир буоллаххына. Ити суруйааччылар хас эмэ сылы быһа арамаан суруйаллар дии. Ол курдук хасыһан үөрэтэн, мин эмиэ хасыһан үөрэтэн, архыыптары да кэрийбитим, тугу да хайаабытым. Музейдары да кэрийбитим, ол иһин онтон тохтооммут сиэттэрэммин дьэ син сөп буоллум быһыылаах, оҥоруохпут сөп эбит диэммин ити ылыммытым. Уже үстэ выставка туруорбутум бу үлэни. Ону сыры аайы бүппүт курдук көстөр этэ. Онтон үлэ саҕаланыаҕыттан уруһуйдааччы художник бэйэтэ оннук оҥорор буоллаҕына кини оннук көстөр. Ол гынан баран кини ситэрэ-хоторо билигин даҕаны өссө үлэлээх. Бу сүүрбэ бэһис сылбын суруйабын, быйыл хайдар эбитэрбит киһи диэн сыл аайы баҕарабын оннук. Дьиҥ айар үлэ уйаара-кэйээрэ биллибэт, тугунан да хааччахтаммат киэҥ куйаар. Ол да иһин Сууралдьыма Куо үгүс сыратын, күүһүн, өйүн-санаатын анаабыт сүдү үлэтин өссө да ситэ илик диэн бэлиэтиир буоллаҕа. Бу холобура бу манна бу дьуку чапчуурун оҥоробун билигин. Ол оҥорорбор буллаҕына арыый даҕаны күлүгүн иҥин хараҥардан биэриэхпин наада дии санаатым. Ленин проспегын 42 нүмердээх дьиэтигэр ыалдьыттыыбыт. Бу дьиэҕэ Александра Самсоновна Мастерская баар, үлэлиир сирэ. Бу дьиэ 1964 сыллаахха тутуллубута, онон көрөгү курдук эргэ. Бу манна кини сүдү улахан айымньылара, олоҕун устатын тухары суруйбут хартыыналара бу курдук хараллан тураллар. Маннык улахан бүтүн историяны хабар үлэлэр избиэскэтэ тохто турар аварийнай туруктаах эргэ мастерскайга айылла тураллар. Билигин Суруалдьыма Куо харааста саныыра диэн үлэлииргэ сөптөөх усулуобуйа суоҕа буолар. Сууллаары турар аатыран бу сэттэ сыллаахтан ылата биһи ол оннукка олоробут. Сотору-сотору илии баттыыбыт, бу мастерской ол бу буоллаҕына биһиги эппиэт эһигини эппиэккэ тардыбаппыт диэн. Уонна олорон иһэбит. Тоҕо диэтэххинэ бу мастерской куруутун хамсыы турар. Ити истиэнэлэрин муннуктарын билин көрөөрүн олох бүтүннүү хайдан, түһэн, дьон үрдүгэр үгүн түһэр кутталлаах. Онуттан баарыгар үөрэбит бу мастерской 64 сыллаахха Союз художников туттардаҕа ити. Уонна манна Союз писателей игин олоро сылдьыбыта мастерскойдарга. Мин буолла бу правление буолбут дьиэ хоско улахан хоско үлэлии олоробун. Ол гынан баран бу хоһум миэхэ кыра. Маннык улахан айымньылары суруйарга улахан киэҥ сир наада. Миэхэ холобура билигин расстоянием кыайан тиийбэт. Ол иһин ол көрөөрүбүн, ыраахтан көрөөрү выставкаларга дьэн туруорам. Кэнэҕэски кэлэр ыччат историяны, төрдү-ууһу, сиэрдэрин-туомнарын билэллэрин туһугар уруһуйдуубун диэн Суруалдьыма Куо үлэлэрин көрдөрдө. Сорох киэҥ араҥаҕа тахса илик сөҕүмэр айымньыларын сэргии көрдүбүт. Өссө да хартыыналар арылла итиэннэ айыллыахтара турдаҕа. Оттон худуоһунньук сыралаах үлэтэ сыаналанан, үчүгэй үлэлиир условия тэриллиитэ, үйэлэри хабар хартыыналар хараллаллара оруннаах дьыала дии саныыбын. Дая Барашкова, Вячеслав Борисов, Василий Ильин, Саҥа күн, Дьокуускай. Ити курдук Александра Самсоновна Суралдьыма Куо умсулҕаннаах үлэтин, хамнаһын туһунан биһиги көрдүбүт, иһиттибит, сэргээтибит уонна кырдьык даҕаны бу кини сөҕүмэр уруһуйдара, бу оҥорбут үлэтэ кырдьык суруйааччы бу арамааны суруйарын курдук уһуннук оннуттан бу олоҕун устатын тухары үлэлээбит айымньытын биһиэхэ билиһиннэрдэ кэпсээтэ. Биһиэхэ көрөөччүлэрбит сонун гына бу нэһилиэктэргэр, улуустаргар ыытыллыбыт тэрээһиннэри кэпсииллэр, сырдаталлар. Олоруттан бу хаарскалаан ыыппыттарын эһиэхэ бэлиэтээн тураммыт көрдөрөбүт. Сөбдьи курдук илдьиттэрин, эҕэрдэлэрин Томпо оройуонун Ударник бөһүөлэгэр үгэс буолбут өлбөт үйэлээх полка сэлэлээн хаамыы ыытылынна. Биһиги кыракый нэһиликпититтэн Ийэ дойду көмүскэлигэр 47 чулуу дьоммут ыҥырыллыбыта, кинилэртэн сүрбэ сүрбэ эһэттэлэрэ кыргыһыы хонуутугар охтубуттара, чулуу дьоммут сырдык ааттарын биһиги умнубаппыт диэн этэллэр. Ыам ыйын ахсыс күнүгэр оскуолабыт музейыгар тыыннаахтар тохтуу түһүҥ мин аттыбар мин ааспыт сэрии ааспыт ааспат туоһутабын диэн быыстапка тэрилиннэ. Онно бу хаартыскалааннар биһиэхэ сонун гына үллэстэллэр. Томпо оройуонун Ударник бөһүөлэгэр бу ыытыллыбыт үтүө тэрээһин туһунан көрдүбүт, сэргээтибит. Күндү тапталлаах бииргэ төрөөбүт эдьиийбин Надежда Николаевнаны төрөөбүт күҥүнэн ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин диэн суруйбуттар. Баҕар эмэтэ бастаран туран кытаанах доруобуйаны күүстээх ханааны, элбэх харчыны, инники олоххор ситиһиини, дьолу-соргуну. Эҕэрдэни кытта балтыҥ Вероника Филимонова эйиэхэ эҕэрдэтин ыытар. Хатылы олохтооҕун күндү улахан таайбытын Попов Дмитрий Дмитриевиһы үбүлүөйдээх күҥҥүнэн эҕэрдэлиибит дииллэр. Бу курдук илдьиттэргитин ыытаарыҥ. Дорооболорун эфирге Саха сирэ информационный биэриини көрөҕүт. Өлүөнэ буһа устан Саха сиригэр, ол эбэтэр Ленскэй уонна Лүөхүмэ улуустарыгар ыам ыйын 10-15 күннэригэр кэлиэ диэн сабаҕалыыллар. Оттон Покровскай уонна киин куорат аннынан эбэ мууһа ыам ыйын 15-18 күннэригэр хамсыа диэн сылыктыыллар. Ленскэй, Лүөхүмэ, Алдан, Амма уонна Таатта улуустарыгар сааскы халааны кэтиир ыксалаах быһыы-майгы түөрт бөлөҕө үлэлиир. Олор истэригэр Өлүөнэ тардыытын ууга салалтатын, күнү-дьылы кэтээн көрөр сулууспа үлэһиттэрэ, ону тэҥэ харбыт мууһу дэлби тэптэрэр анал дьон бааллар. Үрэхтэр, үрүйэлэр уулара таһымнаан хас да улууска айан суолун быста. Ол эрэн балаһыанньаны хонтуруолга тутабыт диэн суол хаһаайыстыбатын уонна транспорт министрин бастакы солбуйааччы Анатолий Потапов иһитиннэрдэ. Ол курдук Сунтаарга Устье Кэмпэндээйи хайысханан суолу өрөмүөннээн сырыы айан көҥүллэннэ. Маны сэргэ уу тоҕута сүүрбүт суолларын Кэбээйи Горнай улуустарыгар оҥоро сылдьаллар. Манна билиҥҥитэ сырыы суох. Маны сэргэ Аммаҕа, Өлүөхүмэҕэ, Кэбээйигэ уу алдьаппыт суолларын кута сылдьаллар. Бу эҥэр сырыы хааччахтамматах эрээри, кыра техника эрэйинэн айанныыр диэн бэлиэтииллэр. Суоллара быстыбыт нэһилиэктэргэ ас-үөл саппааһа баар диэн Анатолий Потапов иһитиннэрдэ. Уу таһыма түспүтүн кэнниттэн билигин биһиги бу куратордар тиэннэр, управление автомобильных дорог куратордара тиэннэр миэстэтигэр акт обследования, дефектная ведомость уонна локальный сметный расчет оҥороннор билигин бу аварийно-восстановительный работу үлэтин ыытыахпыт диэн этэбит. Үөһээ Бүлүү улууһуттан уоттаах сэрии толоонугар икки тыһыынчаттан тахса буойун саа саадах тутан көҥүл эйэ туһугар өстөөҕү утары кыргыспыта. Үөһээ Бүлүүлэр Улуу Кыайыы 78 сылын көрсө үгэс быһыытынан ыам ыйын аҕыс күнүгэр улуус дьаһалтатын үрдүгэр Кыайыы кыһыл былааҕын күөрэччи көтөхтүлэр. Оскуола үөрэнээччилэрэ чиэс биэрэн саллааттыы хаамтылар, ытык дьоммутун кэриэстиир бүтүн Россиятааҕы акция чэрчитинэн Кыайыы чүмэчитэ буолла. Манна 400 киһи холуоннанан хааман кытынна. Ыам ыйын 9 күнүгэр ким да умнуллубат туох да умнуллубат миитин тэрилиннэ. Фашизмы утары сэриилэспит дьоммут ааттара тиһиллибит стелла иннигэр сибэкки уонна веноктары уурдулар. Кэлбит дьоҥҥо-сэргэҕэ байыаннай куукуна аһын амсаттылар. Эдэр ыччаты, оҕолору манна чугастык ылыналларыгар бэлэмнээн маннык холобура парааттаан хааман, дууһаларынан ылынан, дьон хаҥатын истэн, кинилэр бэйэлэрэ бу манна кыттыыны ылаллара үрдээх наадалаах дии саныыбын. Онон инникитин даҕаны бу уолаттартан эмиэ турар буоллаҕа. Биһиги кэскиллэрбит, биһигини харыстааччыларбыт, биһигини быыһааччылар барытыгар инники көлүөнэ уонна бу бүтүн Советскай Союз кыайыытыгар кыайыыны уһансыбыттарын холобура кинилэр өйдүөх тустаахтар оҕолор. Оттон чурапчылар бу күн суолталаах күнү Улуу Кыайыы знамятын өрө тутан өрөгөйдөөн көрүстүлэр. Аҕа дойду улуу сэриитин сылларыгар фроҥҥа Чурапчы оройуонуттан уопсайа 2 тыһыынчаттан тахса киһи саа-саадах тутан дойдубутун өстөөхтөн көмүскүү барбыта. Бу сэрии Чурапчы улууһугар икки бүк охсуулаах этэ. Ол курдук хоту күүс өттүнэн көһөрүүгэ 5,5 тыһыынча кэриҥэ киһи барбытыттан быстар аҥара эрэ төннөн кэлбитэ. Сэрии кэнниттэн олоҕу чөлүгэр түһэриигэ бары биир киһи курдук турунан дьоһун кылааты киллэрбиттэрэ. Түгэнинэн туһанан киэн туттар дьоммутунан ол курдук Гаврил Дмитриевич Протодьяконовынан, Хемен Дмитриевич Флегонтов, Петр Дмитриевич Карсанаев, Уйбаан Михайлович Павлов ити курдук киһи ааттыы турар бу хорсун хоодуот буойуттарбытынан биһи киэн туттабыт. Кинилэр сырдык мөссүөннэригэр биһиги ыччаттар куруутун махталлаах буолуохтаахпыт, куруутун кинилэри бу историяны уһансыбыттары биһи сүрэхпитигэр илдьэ сылдьыахтаахпыт. Этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри. Информационнай сулууспа үлэһиттэригэр махтал. Ити курдук биһиэхэ сарсыардатын сонуннары бэлэмнээн таһаараллар. Оттон биһиги биэриибитин салгыыбыт, кэпсиирбит, сырдатарбыт, үллэстэрбит өссө даҕаны үгүс. Онон көрүҥ истиҥ. Онтон бу сарсыарда биһигини үгүс элбэх көрөөччүлэрбит, үөрэ-көтө, көрө, сэргии олорор буолуохтааххыт. Оннуттан бу көрө олорон сарсыардааҥы минньигэс сандалыгытыгар аһааҥҥыт күүс-уох хомунаҥҥыт бу күнү көрсөрдүү бэлэмнэнэн олорор буолуохтааххыт. Оттон хас биирдии дьоҥҥо бу сарсыардааҥы аһылыкка кинилэргэ хайаан даҕаны баар буолар. Сымыыт, ыһаарыламмыт сымыыт, онуттан бүгүн студиябытыгар бу Дьокуускайдааҕы көтөр фабриката сымыыттарын көрөр буолуохтааххыт. Биллэн турар, хайа баҕар киһиэхэ витамини биэрэр бу сымыыт буолар, онуттан бэйэ аһылыгынан, холобура бу Дьокуускайга баар фабрика сымыыттарынан киһи доруобуйатын бөҕөргөтүөн сөп диэн биһиги этэбит, үллэстэбит онон. Онон оннук бу бэйэ бородууксуйатын, оннуттан амтанныын даҕаны атын буолар, көрүҥнүүн, амтанныын уонна киһи доруобуйатыгар быдан туһалаах буолар. Онон бу Дьокуускайдааҕы бу көтөр бородууксуйатын сымыытын эһиги анаан-минээн бу сарсыарда то күннэтэ бэйэҕит дьиэ кэргэҥҥитигэр, чугас дьоҥҥутугар бу минньигэс, иҥэмтэлээх бородууксуйаны остуолгутугар ууруҥ, аһааҥ, дэлэгэйдик, оннуттан бу күнү күүстээхтик, уохтаахтык, эрчимнээхтик көрсөрдүү бэлэмнэниҥ диэн этиэбит. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги биир идэлээхтэрбит Сандал саас диэн акциянан бу нэһилиэктэргэ сылдьан устубут материалларын күн биэриибит ахсын эһиэхэ сырдатан кэпсиибит, үллэстэбит. Билигин Бастакы Дьөппөн нэһилиэгэр икки маҕаһыын үлэлии турар. Тыа сиригэр урбаанньыттар үлэлэрин кытта билсэ биһиги биир идэлээхпит Асколон Хеменеп уһулла уонна бүгүн эһиэхэ кэпсиир, сырдатар. Көрүөххэйиҥ Бастакы Дьөппөнтөн сюжетта. Тиит Эбэ олохтооҕо Евдокия Яковлева Тёма диэн ааттаах маҕаһыыны үлэлэппитэ бэлиэр 16 сыла. Тапталлаах кэргэнинэн Михаил Васильевичтыын урбаан эйгэтигэр бэрт ситиһиилээхтик үлэлииллэр. Нэһилиэккэ биир тутаах маҕаһыыны салайарга ыраах 2005 сыллаахха биир түгэн тосхойбут. Ол онно Яковлевтар кэлбит түгэни мүччү туппатахтар. Урут манна биир маҕаһыын баар этэ. Ити 2 тыһыынча сыллардаах. Ол онно биригэдьиирдии киирбитим. Ол чүөчэҕэ. Онтон ол чүөчэ кэнники буоллаҕына куоракка көспүтэ. Ол иһин маҕаһыыммын атыылыыбын диэбитигэр онно атыылаһан ылбыппыт. Уонна дьэ. То уонна уопсайынан оҕо эрдэхпиттэн олох атыыһыт буолуохпун баҕарар этим. Ол иһин оттон олох оннукка атыыһыт буолабын диэммин бэйэбин хайанаммын олох ылыахтаахпын диэммин ылан 2005 сылтан бу урбаанньыт буолааччыбыт. Урбаанньыт, маҕаһыыннаах киһи сарсыардата хайдах саҕаланарый? Оттон сарсыарда уже 9-тан маҕаһыын арыллар. Инньэ гынан 9 чааска уже маҕаһыыҥҥар оттон кэлэҥҥин маннык тураҕын. Уже 9-тан 9 ааһыттан уже килиэппит кэлэр. Нөмүгү килиэби кэлэр, уонна мохсоҕоллоох килиэби кэлэр. Онно дьоммутугар оттон уже үлэлиирдии бэлэм турабыт. Евдокия Владимировна кэргэнин кытта маҕаһыын бородуукталарын нэдиэлэҕэ иккитэ Аллараа Бэстээхтэн уонна Дьокуускайтан хааччыйаллар. Биир оннук сырыыга 100 000 кэриҥэ солкуобайга атыылаһан кэлэллэр эбит. Бэйэлэриттэн ураты өссө икки үлэһиттээхтэр уонна маҕаһыыннара аныгы кэм ирдэбилигэр толору эппиэттиир. Атыылаһааччы баҕата инники күөҥҥэ. Ону сэрэйбит курдук нэһилиэк олохтоохторо хара сарсыардаттан тапталлаах маҕаһыыннарыгар кэлэн аһы-үөлү, бородууктаны атыылаһан, үүнэр күннэрин эрэллээхтик көрсөллөр. Үчүгэй, сыаната үчүгэй. Онно барыта бар. Таптаабакын барытын ылаҕын. Бүгүн холобура тугуллуг? Это бу основной аспыт биһиэнэ сымыыт, хлеб, онно бэйэбитигэр сладкое ас. Билигин урбаан эйгэтигэр үлэлиэн баҕалаах дьон ахсаана уруккутун курдук үрдүк. Бүгүҥҥү туругунан Саха сиригэр 29 000 кэриҥэ бэйэ дьарыктаах дьон баар. Ол эрэн үксүлэрэ бу эйгэ күчүмэҕэйдэриттэн толлон саҥа саҕалаан иһэн дуу эбэтэр отой да саҕалыы да иликтэриттэн тэйэн хаалар эбиттэр. Евдокия Владимировна бэлиэтииринэн, маҥнай утаа син биир ыарахан буолар, онтон хас да ый ааспытын кэннэ, дьэ, ыраас дохуоту аахсыахха сөп. Саамай сүрүнэ бастакы хардыыны оҥорорго толлумуохха наада уонна дьон интэриэһин тардарга сүрүн болҕомтону уурар тоҕоостоох. Дьон интэриэһин хайдах тардыахха сөбүй бу чуолаан бэйэҥ маҕаһыыҥҥар? Оттон үчүгэйи, сибиэһэйи куруук полкаҕар өрүү аҕала турдахпытына, оттон дьон химмир үчүгэйи, сибиэһэйи, минньигэһи химмир ылар. Хас биирдии дьыалаҕа киһи дууһатын ууран туран кыһамньылаахтык үлэлээтэҕинэ түмүгэ үчүгэй буолар. Яковлевтар дьиэ кэргэн олонно биир бастыҥ холобур. Тыа сирин сайдыыта дьоҕус урбаан эйгэтиттэн быһаччы ситимнээх, өскөтүн бэйэ дьарыктаах дьоммутугар көмө-тирэх өйөбүл буоллахпытына, кинилэр кыһалҕаларын быһаарыыга тустаах болҕомто көрүлүннэҕинэ, дьоҕус урбаан эйгэтэ дойдубутун сайдыыга сирдиирэ саарбахтаммат. Аскалон Семенов, Арсен Степанов, Саҥа күн, Хаҥалас. Күндү көрөөччүлэрбит, ити курдук Хаҥаласка Аскалон Хмелеп бу сандал саас диэн акциянан тиийэн сылдьан маҕаһыын Тёма ити үлэһиттерин, үлэтин хамнаһын туһунан кэпсээтэ сырдатта. Биһиги салгыы иннибит хоту баран иһэбит, остуолбутугар кэлэн олордубут, ыалдьыппыт кэлэн киирдэ. Оттон үп-харчы биһиги күннээҕи олохпутугар бу сөпкө аттарынарбыт, тыырынарбыт, уонуттан сөптөөх туһаннаах аахсыйалары истэн ол онно кыттыһарбыт олус диэн наадалаах. Биһиэхэ билигин Аргыс кредит бырабылыанньатын бэрэссэдээтэлэ Ольга Прокопьева кэлэн ыалдьыттыыр уонна дьэ хаҥа бу формула, быраабыла туһунан дьэ көрөөччүлэрбитигэр кэпсиэҕэ. Үтүө сырдын. Үтүө сырдын. Бу быраабыла дьиҥинэн урут уруккаттан баар быраабыла, ону элбэх киһи ону туһаммат, ону сөптөөхтүк туһаныахха наада эбит диэми биһиги бу быраабылатынан кэпсииргэ сананныбыт. Ол курдук бу быраабылаата хеттон иккиди. Бу хеттон иккини булаана бу курдук биллэн турар ты буква олаата бириэмэ диэн. Бу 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 бириэмэҕэ биһиги хеттон иккини баар бырыһынаах ставкаҕа түҥэттэхпитинэ, бу биһиги уурунар депозиппыт хаччыта хас кэминэн улаатан таххарын көрүөхтаахпыт. Ол аата бу манна хеттон иккини биһиэхэ билигин 11 аҥаар бырыһыҥҥа түҥэттэхпитинэ, ол аата хетте аҕылынан мин уурунар хаччым икки төгүл улаатар кыахтаах диэн. Хетте Хетте аҕылынан. Хетте аҕылынан. Икки төгүл. Икки төгүл улаатар. Аха, ону булаана дьоннор билбэттэр. Ол иһин буона бу наһаа худургу быраабыл, ону биле ону биле туһаныахха наада биттиэммит маны үөртэн көрөммүт бу курдук простой баай худургу баай формуланы көрдөрөхпүтүн баҕарабыт. Бу манна ото биллэн турар хаччыны биһиги ыламмыт биирдэ уурдахпытына хайдах даҕаны кини икки төгүл аатар кыаҕа суох. Ол аата биһи кинини биһи киниэхэ биһи бу уурбу хаччыбытыгар ыгын ахсын эбэн иһэммит ол онно эбии барыһын ыллахпытына биһиги бу уурунар хаччыбыт элбээн тахсар. Дьол хайдах бири. Ол хайдах бииридде. Ото биллэн турар бастатан туран эмиэ үптэн үппүтүн харчыбытын биһиги хоттаан көрөммүт, биһиги бу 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 дьиэ кэргэн төһө хаччыны уруна сөбү диэн соттан көрүөхтаахпыт. Ол курдук дохуоппутун, расхоппутун көҕөртөммүт, хаччыбыт хаалар дуохтунан көрүөхтаахпыт. Хаалбат түгэнигэр оттон экономияларга сорунобут, эбэтэр дохуоппутун улаатынарга сорунобут. Онтон хаалар түгэнигэр мантакайбытын хамнас кэлэн түстахсын, бу хаалар суммабытын аан бастакы очерт уурунуга ыытыахтаахпыт. Очоҕуна биһиги баҕаһанааб барта туолар кыахтанар, бу баҕаһанааб барта биһиэхэ туоларыгар биһигини сыл сорук оҥостуохтаахпыт. Ол сыл бу сорукпут ситиһэн кэлэригэр маннык бирэбэбитин бу формуланан таһаарыахтаахпыт. Ити хаттуун икки олаата хэтти хыгар икки төгүл үрдүрден да? Аха. Медиапинен. Аха. Күн аха отон бу эһиги эһиэхэ сылдьар дьоҥҥо куруутун маннык араас аахсыйалары, формалары кэпсии сырдата сылдьаҕыт. Уонна то бу Кыайыы күнүнэн иһиттэрин сана элбэх түбүктээх сылдьаҕыт дии. Түбүк бөҕөтө. Ол курдук ааспыт нэдиэлэҕэ оттон Кыайыы оҕолоро диэн паачтарбытын бука барыларын дьиэлэригэр тиэммит эҕэрдэлээтибит. Улуустарга биһиги продуктовай корзина бэлэхтээтибит. Онтон Дьокуускай куоракка олорор Һэрии оҕолоругар театрга билет бэлэхтээммит кинилэр бэһээн уһарыттылар. Ону таһынан ааспыт нэдиэлэҕэ чэппиэргэ Бриллиантовый возраст кулууппут чэрчитинэн Кыайыы вальса диэн эмиэ бырааһынньыкпытын ыыппыппыт. Бу мантыкайбыт уже иккистээн ытылынна. Алтуонтан тахха киһи кэлэн ыалдьыттаан барда. Баянынан ыллаан, туойан, үөрэн-көтөн астынан аҕан бардылар. Оттон оннуттан бу билигин бу көстө турар акциябыт 11 аҥаар бырыһыаннаах Победная диэн ааттаах программабытынан кэлэннэр дьоннор хаччыларын эбии уурунаннар, ол онно эбии барыһынынан дохуот оҥостуохтарын сөп. Оното бүгүҥҥэттэн саҕалаан, бүгүн сарсын онно өйүүн беспроигрышный розыгрышпыт бу уже туох буолла. Биһиэхэ традиция курдук буолла, бу мантакайбытыгар кэлэннэр хаччы уурунахтарына онну тутатына бириистээх бараллар. Бу эмиэ барыта хас биирдии офиспыта буолар. Бу беспроигрышный розыгрышпыт сүрүн бирииһэ ЭПЛ ювелирнай тэрилтэттэн оҥоһук буолар. Оттон онно от ыйын сэттэ күнүгэр буолар сайыҥҥы розыгрышпыт эмиэ буолар. Бу манна эмиэ сүрүн бирииһэ 105 тыһыынча, ону таһынан дьиэҕэ-уокка туттуллар бириистэр эмиэ баар буолуохтара. От ыйын сэттэ күнүгэр диэри дьоннор хаччыларын урунуохтарын сөп. От күн сэттис күнүгэр оччотугар Сэттис биллэр күнүгэр дии. Биллэр. Ити били ыһыахтааҕы. Ыһыахтааҕы. Ыһыах барыта бүппүтүн кэнниттэн дьэ биһиэхэ кэлэннэр ону купоннарын тэҥнээннэр бириистэрин ылан бараллар. Күн бүгүн кэлэн оччотугар эһиэхэ киирэн, буотун ити розыгрышка кыттыахтарын Кыттыахтарын сөп. Ото оччотугар дьон хэргэ аҥардас хаччы уурдарар тиийбэккэ бу хайда барыһырарга Хуоттата хуоттаан биэриэхпитин сөп, ону таһынан оттон финансовый курспут эмиэ бэт өрө көтөҕүллээх настроениелаах баран аҕан иһэр. Күннэтэ уже 200 тахха киһи үөрэннэ. Оннуттан набор набор ыйын ахсын буолар. Бу манна ким баҕалаах, ким хаччытын өпкө хуоттанарга үөрэниэн баҕала баҕарар эбитэр наһаа элбэх информацияттан букуллан хаалбыт киһи бу манна кэлэн биһиэхэ үөрэннэхтэринэ кинилэр эмиэ бэт туһалаах бэт туһалааҕа бээлэригэр иччэ бараллар. Ото бу сеттуон иккибитигэр төнүннэххэ төһө элбэх дьон маннык бу формуланы тутталлары, оннотон олоххо киллэрдилэр? Уруккаттан бар диигин дии. Уру утур уру турукаттан бар. Ол гынан баран элбэх киһи билбэт. Эһиги бэйэҕит паашыттаргытыгар холобура. Ото бу биһи паашыттарбыт наһаа сылларын суруктарын билэр дьоннор һэ. Кинилэр буллаҕына бэйэлэрин уже сылларын суруктарын билэннэр маткайбытыр үлэхтээхпит диэннэр анаа минээн хаччы ууруналлар. Оон тукайдан ол анаа минээн уурунаннар кинилэр дьиэ тутталлар, дьиэ тылаһаллар, сынньана бараллар, оҕолорун үөрэхтииллэр. Ото били хас биирдии киһи тэттик баҕа санаатын толорорго кинилэр дьаныһан тураннар үлэлииллэр. Бу формуланы эмиэ туһаналлара буолуо диэммин бигэр эрэллээхпин. Ол гынан билбэт дьоҥҥо туһалаах буолбута буолуо дии саныыбын. Көрөстө битер түмүк бағана. Оттон күөх маайбыт кэллэ, этэҥҥэ кыстыкпыт ааһан, дьэ били барыһуу диэммит, сайыҥҥы сайыммытар киирэн эрэбит, онуттан хайын киһи баҕа санаата туолара үгүс буолааччы, онон ким даҕаны ыһыктыбакка, үчүгэй баайтык хас биирдии күнтэн үөрэ-көтө сылдьыахайын диэн ыҥырыам этэ. Махтал, Ольга Петровна. Онтон бу курдук сүбэлэри, амалары эһиги паачыктаргыт ыланнар, үпкэ харчыга итиилээх буолуннар. Күндү көрөөччүлэрбит, сотору кэминэн саха телевидениетыгар саҥа бырайыак олоххо киирээри турар. Бу ситиһиилээх дьон туһунан биһиги көрүөхпүт, истиэхпит, сэргиэхпит, билигин сиһилии кэлэр материалга көрүөххэ. Я хочу пригласить Александра Осипова. Смотрите, у нас выступления тут будут, кто не понимает, да, и на якутском языке тоже будут выступать наши спикеры, потому что они готовятся уже к записи на якутском языке. Дьокуускайга Точка кипения балаһааккатыгар Саха телевидениетыгар уонна Якутия 24 ханаалларга тахсар Саха сирин олохтоохторун ситиһиилэрин туһунан Саха сирин сирэйдэрэ диэн ааттаах бырайыак истэн көрүү бастакы түһүмэҕэ буолла. Хас биирдии киһи бэйэтэ история, да? Хас биирдии киһи чунуччулуу эттэххинэ опыт, да? Хас биирдии киһи бэйэтэ кыайыылаах, хотуулаах. Ону буллаҕына бу бырайыак олох дьоҥҥо наһаа интэриэһинэй буолуо дии саныыбыт. Ол иһин бэйэҕит аттыгар баҕар баар буолуо да оннук киһи, баҕар бэйэнэн оннук буолуон. Онон биһиэхэ баһаалыста суруйун. Биһиги хас биирдии заявканы барытын көрүөхпүт. Бэйэлэрин суолларын ааспыт мотивация Да, биэриэн баҕарар дьон бу мин олоҕум, мин суолум дьоҥҥо интэриэһинэй буолуо диэн ханалаах булахатына биһиэхэ суруйун, биһиги көрүөхпүт уонна кастиҥҥа ыҥырыахпыт. Саҥа бырайыакка араас эйгэҕэ ситиһиилэрдээх, туруоруммут сыалын ситиспит талааннаах, чаҕылхай уонна интэриэһинэй дьон туһунан көстүөҕэ. Кинилэр холобурдарын батыһан, көрөөччүлэр иитиэхтии сылдьыбыт баҕа санааларын олоххо киллэрэргэ кыым да саҕа сүбэ төһүү буолара саарбаҕа суох. Именно ханнык хайысханан барарбытын таларбытыгар дьиэ кэргэн иһинээҕи бары кыахпытын көрөммүт анализтааммыт суоттаан таһаарбыппыт. Ну билиҥҥитэ основной дьарыкпыт диэн сылгылары иитэн хаҕалаатыбыт, бэһис сылбыт буолла. Минсельхоз гранттан хаҕалаабыппыт, начинающий фермер диэн. Онтон билиҥҥитэ буллаҕына производитель пастилы, пастила оҥорон таһаарабыт, эмиэ семянан үлэлиибит. Ол онно ол продуктаны буларбытыгар бу кыра кыыһым көмөлөспүтэ диэхпин сөп. Бу кини аҕыс ыйын туолбутугар онно киниэхэ натуральнай үчүгэй аһы сиэтээрибин дьиэбэр оҥорон таһаарбытым. Онно декретке олороммун тэнитэммин билигин маҕаһыыннарга тэнитэн эрэбит диэххэ. Маннык курдук историялаах дьон көрөөччүгэ хайдах ньыманнан тугу тобулан кыайыы үрдүк чыпчаалыгар тахсыбыттарын кэпсиэхтэрэ. Бодилай фитнес залы төрүттээччи, салайааччы Гаврил Винокуров электриктан хайдах тренер итиэннэ урбаанньыт буолбутун бу проекка кэпсиэҕэ. Бу проект бастакы очередынан дьону мотивациялары. Мотивация вообще киһи олоҕор наада. Бу бэйэм эмиэ бүтэһик кэмнэргэ элбэх баҕайы документальный кинилэри көрөн хаалаатым да. Майк, Тас, Майк Тайсон, Виктор Цой, да, там Билл Гейтс, ну ити курдук дьоннору, которые аан дойдунан үлэлии сылдьар дьоннор документальный кинилэрин көрөн хаалаатым. Кинилэр туохтан хаҕалаабыттарын, хайдах элбэх ыарахаттары көрсүбүттэрин, хайдах онтон таххыбыттарын, оны хайдах результакка тиийбиттэрин. Вот он иник видеолар, кинилэр дьону мотивациялар, миигин эмиэ мотивациялар, уна бу маннык проект элбэх киһиэхэ, элбэх дьоҥҥо интэриэһинэй буолу, элбэх туһаны аҕала диэн билэбин уна эрдибин. Республика олохтоохторо бырайыакка кыттыһан тус историяларын НВК 2022 собачка mail.ru электронный почтаҕа суруйан ыытыахтарын сөп. Сурукка толору ааттарын суолларын уонна төлөпүөн нүөмэрин ыйаллара тема строкаҕа для проекта Якутия в лицах диэн бэлиэтииллэрэ наада. Бырайыак нууччалыы уонна сахалыы тылларынан тахсыаҕа. Аны күһүн биһиги эрэ ханаалбытыгар көрүҥ. Дьулус Иванов, Харысхан Бурнашов, Василий Ильин, Саҥа күн, Дьокуускай. Күнү көрөрсөрбүт онон келер саҥа айар сезоҥҥа ити бырайыакка эһиги бэйэҕит эмиэ кыттыаххытын сөп буолар, онон көрө истэ билэ билсэ сылдьыҥ диэн ыҥырабыт. Отто бу сыллата үтүө үгэскэ кубулуйан сибээс уонна радио үлэһиттэрин күнүгэр анаан Николай Алексеевич Кондаков аатынан бу бириэмийэ туттарыллар. Маныаха быйыл бу бириэмийэ лауреатынан ааттанна Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ, телевидение уонна радио туйгуна Эдуард Урыдых. Эдуард Егорович бүгүн биһиэхэ сырда биэриэбитигэр ылдьыттыр. Үтүө сырдан. Үтүө сырданан, ити истиҥ эҕэрдэ буоллун. Бу Николай Алексеевич Кондаков бириэмийэтин диэн бу эн үлэҕин бүс бүтүннүү анаабыккар улахан үрдүк сыанабыл буолар буолла. Онуктан бу бириэмийэнэн тутан бараҥҥын тус бэйэҥ били этэн тураҕын махтанар тылгар 31 сыл устата үлэлээбиппэр миэхэ бу үлэбин ханалаапкытыгар махтанабын диye компания бар, биир директорбер диye. Онтон төһө долгуйдун туох ханнык киийии ханаалар эгин саба куустулар? Долгуйан баа улла диэн. Бу радио 31 үлэлээтим, онтон бу Саха телевидение турунна радиотыгар холбоон 32 жыл үлэлээбитим. Онон бастаан дикторын үлэлэр, диктор үлэтэ ата билэр курдук бу журналист үлэтиттэн арый ураты оҕус, билеме аргынан баран дикторынан урут үрдүк үрэхтээх, отон биир бастыҥ дьоннор ылар этилэр. Ол тоҕон икки сыллаахха радио көһөрбөр мунньахтаабыттар, диктордар онно ыйыппыттар. Бу эдэр уолу ылабыт түһүбүтүөт хаастаах уолу. Хүббэ түөпүнү сотуола иликпин. Оны ол хаябыт этилэр. Хорохтуур тарбыт этилэр. Бу үрдүк үрэҕи хуох ол хаҕана культура колледжин бүтэрбит киһи буллаам дии. Олейн аны Оҕо буоллаҕына. Оҕобун. Онно үрдүк үрэҕиттэн өссө ыла иликпин. Кэлин үрдүк үрэхтэммитим. Оны ол ким кэлин диктор буолбутум кэннэ Игорь Степанович Гурьев диэн аатырбыт диктор баар этэ. Телевидение, радио диктора. Тохомойох иһин биаттут кэккэбитигэр хуох кини ол кэлин эппитэ Эдуард, я был неправ, я был против, чтобы тебя приняли на работу диэбитэ. Оннук түгэннэр баар этилэр. Аны хата ылбытта ылбытпыт диэбитэ уонна онтон молодец итигиним. Отубу телевидениеҕа үлэ саҕалаһаныгар холобура саҥа күн бииригэ бу ыытааччыннан эмиэ үлэлии сылдьыбытым. Биһи курдук маннык Урукку видеолары даҕаны ити көрдөххө. Телевидение аан бастаан 1991 сыллаах кулун тутар бэһис күнүгэр тахсыбытым. Онно Кэнчээри оҕо уһуйаанын иитиллээччилэрин кытары быһа эфиргэ кэнсиэр көрдөрүппүт ийэлэргэ аналлаах. Онно бастакы эфиргэ тахсааһыным оннук этэ. Оттон бу араадьыйа эйгэтигэр үлэлииргэр ханнык биллиилээх, ааттаах-уоллаах редактордар кытары тэҥҥэ үлэлэһэҥҥин, ким эйиэхэ ордук бу наставник, ти сүбэ-ама буолан эйиэхэ оттон этэр, үөрэтэр? Өр кэмҥэ дикторынан үлэлээбитим, онон бастакы учууталларым Лира Тарасовна Белолюбская түгэнинэн туһанан киниэхэ үтүө доруобуйаны, уһун дьоллоох олоҕу баҕарабын. Афанасий Николаевич Хотуоһап, Дмитрий Константинович Избеков, кинилэр бастакы учууталларым этэ. Кэлин, кэлин бу редактор үлэтигэр көспүтүм. Онно биллэн турар биир маннык тэҥнэһэ, отон маннык туох дииллэрий? Холобур оҥостор киһим биллэн турар Николай Иванович Максимов буолар. Прибыткина Валентина Васильевна, Анастасия Амбросио биһини кэккэбитер хомойух итинник чулуу бастыҥ редактордары кытта алтыһан үлэлээбиттэн киэҥ туттабын уонна астынабын. Күн бүгүн радиоға үлэлии хамсыы сылдьабыт диэххэ, онтон инники сыалы суруктар ханныктарый? Оны эти үгүс көрөөччүлэр телевидениеттен эйигин суохтаатылар диэн эмиэ суруктар бааллар. Инники ыаллар руктаттан радиобытын тутан, радиобытын хайыннаран олор отон бары даҕаны биһиги биир идэлээхтэр буллаххытти. Ол иһин радиобытын инник хайыннара олороппутун наада. Онна ото телевидениеттан көстүбэт буолбутум диэн мин сүрүн үлэм 92 сылтан радио. Ол иһин телевидение маннык ыытааччы быһыытынан кыратык үлэлээччибин. Ол билигин бириэмэ да табылла, хонуҥа тахсар була киэһэ хас киһи айы атын 9 часка диэри үлэлиэххэ наада. Хайдара киһи ылааргыр саандар аттыҥ. Отон Эдуард Рудых бу Саха сирин көмүс куолаһа диэн бу сөҥ куоласкынан дикцияны бу дикцияҕа сөптөөхтүк саҥарарга, этэргэ, тыынарга ким отон ким уһуйбута оннотон айылҕаттан бэҕэр маннык бэриллибит куолас болар боллаҕа Культура колледжыгар культпросвекка киирбитим, онно театральнай маннык салааҕа үөрэммитим. Анастасия Николаевна Габышева үөрэппитэ. Сценическая речь диэн или артыыстары үөрэтэр. Кэлин бу кэтэхтэ үөрэнэрбэр Сардана Николаевна Керемясова Федорова үөрэппитэ. Онон ити онтон кэлэр сценическая речь диэн предметтен. Онно тоҕон сыллаахха Москваҕа үөрэнэ сылдьыбытым курстарга. Онно хайаан биэр чочуйан көннөрөн биэрэллэр. Ото диктор булар бағахана оҕо хастан баар этэ да? Олура эбэтэр эти Арио скула бүтүтүн саҕана. Эмискечче кэлбит ту ту. Иде диэн. Онтон эмискечче соһуччу диэххэ хэп. 91 ыллаахха 9 ыллаахха бу коллеһы бүтэрэн баран, культпросветы бүтэрэн баран манна Дьокуускайга хаалыкка диэн буолбута, то диэтэр ити Саха театрыгар студия арыллыахтаах этэ, театральнай, онно Анастасия Николаевна ол кураторбыт, учууталбыт хаалыҥ, онно туттарсан көрүөххүт Юрий Чукуровтыын хаалбыппыт, бииргэ үөрэммит уолбунаан, онно биир дойдулаахпын кытта. Онно бу Дьокуускайга ханна бит үлэ хаалыкка диэн кини радио режиссерунан, режиссер көмөлөөччүнэн кэлбитэ. Мин кинини батыһан бар тура үлэ баара буолаара диэн ол биллах кэлбит. Оннук бу Оннуккунан. Киирбит. Ошутугар бу холобура оҕо сылдьаҥҥын ханнык эрэ ким эрэ куолаһын истэҥҥин кини курдаһаҥ эрихун баҕарабын инде баҕаан ааһуох этэ дии. Ааһуох этэ. Ата истэр этим биллэн турар. Хотуһап, Избеков куоластарын. Мин холобур бу Эдуард куолаһын радио оҕо дьэн иһиттим наан кини курдук буолуох диир этим. Тэҥҥэ олоробут диир. Холобур оҥостон дии, кумир оҥостон диэбиккэ дылы. Оттон бу үйэлэр тухары дьэ үлэлээн уонна бу үрдүк бириэмийэни дии, бириэмийэни ылаҥҥын олус диэн оттон сүргэн көтөҕүллүбүт буолуохтаах, өссө үлэлииргэ айарга тутарга бу күүс сэниэ кынаттаммыт буолуохтааххын дии, аха, эппиэтинэс. Инньэ диэн тураҥҥын оттон махтал тылын. Түмүк ана. Саха сирин олохтоохторугар барыгытын барыгытыгар бу ааспыт Улуу Кыайыы күнүнэн эҕэрдэбин тиэрдэбин уонна радио истээччилэргэ барыгытыгар дьолу-соргуну Тэтим Саха радиотын истиҥ биһигинниин бииргэ буолуҥ. Махтанабыт. Күндү көрөөччүлэрбит курдук биһиэхэ Эдуард Рудых кэлэн биэриибитигэр ыалдьыттаата. Билигин тохтобулга барабыт. Кэлбит күн кэскиллээх буоллун, үүммүт күн үтүө түбүктээх буоллун, күндү көрөөччүлэрбит саҥа үүммүт күнүнэн саҥа сарсыарданан өссө төгүл эҕэрдэтэ тутуҥ, көрдөрөр компания саҥа күн биэриититтэн. Кэрэни кэрэхсээҥ, үтүөнү үксэтиҥ, күндү көрөөччүлэрбит, үүммүт чаҕылхай сааскы лааҥы сарсыарда эһиэхэ үтүөтүн, кэрэтин уонна умнуллубат чаҕылхай кэрэ түгэннэрин эрэ бэлэхтээтин. Күөх маайга оттон үктэннибит, бу күннэргэ элбэх дьон-сэргэ оттон сынньалаҥнарга үлэлээбит, дьиэлэрин, тиэргэннэрин дьэ ыраастаммыт буолуохтаахтар уонна оттон бу халаан уута этэҥҥэ ааһан, биһиги күөх сайыммытыгар дьэ үчүгэй баайдык үктэнэрбит туһугар диэххэ. Оннук ыам-ыйа биллэн турарыттан бу от-мас көҕөрөр, барыта тыллар, маны кыттыттан эһиги эмиэ тус олоххутугар саҥа саҕахтар, арыйыылар, ситиһиилэр баар буоллуннар диибит. Биэрибит иккис түһүмэҕэр үктэнэн турабыт. Бу түһүмэххэ биһиэхэ биллэн турар ыалдьыттар баар буолуохтара. Сэрэдэ ахсын биһиэхэ Тихон Дорбидотов кэлэн кэккэ сүбэлэри, амалары тиэрдэр, сокуон хараҕынан. Ону тэҥэ биһиэхэҕэ бу чааска агротуризм граныгар кыттыы туһунан кэлэн кэпсиэхтэрэ, ана үллэстиэхтэрэ. Ону эмиэ көрүҥ истиҥ, тускутугар туһаныҥ диэн ыҥырабыт. Оннуттан WhatsApp илдьиппит нөмербит эмиэ үлэлиир, үлэлиир да үлэлиир, онон эһиги Тихаҥҥа эрдэттэн эмиэ оттон бу бүгүҥҥү кин темата баһаар туһунан буолуоҕа, бу баһаар хоромньутун туһунан киһи бэйэ быраабын туһунан кин кэпсиэҕэ, итиэннэ оттон атын өссө ыйытыылаах буоллаххытына темаларгытын эмиэ суруйуарыҥ, оччотугар аныгыскы сэрэдэҕэ бу Тихон эһиги темаҕытын сырдатыаҕа, арыйыаҕа. Билигин сарсыардааҥы күн дьыл туруга. Күн дьыл туругун спонсора Уруу ювелирная компания. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайтта суруйарынан, бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга температура 3-1 күнүһүн 18-15 градус сылаас. Илин эҥэргэ температура сарсыарда 4-3 күнүһүн 10-15. Соҕуруу улуустарга температура сарсыарда 9-1 күнүһүн 15-14 градус сылаас. Бүлүү бөлөх улуустарыгар температура сарсыарда 9-7 күнүһүн 12 градус сылаас. Өлүөнэ алын тардыытынан температура сарсыарда 1 күнүһүн 8-3 градус сылаас. Арҕаа улуустарга температура сарсыарда 7-4 күнүһүн сүрбэ 1 10. Халыма Индигир улуустарыгар температура сарсыарда 3-11 күнүһүн 12-1. Дьааҥыга температура сарсыарда 2-9 күнүһүн 7-3 градус сылаас. Хотугулуу арҕаа улуустарга температура сарсыарда 18 градус тымныы эбит буоллаҕына күнүһүн 3-12 градус сылаас. Дьокуускай куоракка температура сарсыарда 6 чааска 1 градус сылаас, салгын баттааҕына 705 миллиметргэ тэҥ. Күн устата куораппытыгар соҕурулуу арҕаа диэкиттэн сөкүүндэҕэ 15-17 метрэ түргэннээх тыаллаах. Күнүһүн бүгүн 15-17 градус сылаас буолар күүтүллэр. Да, бу вообще нереальный буолбатах. Фантастика дии. Биһилэхпин ууллахпына параллельно вселеннайга тиийэр эбиппин. Бу мин холостой олоҕум. Били кыыс уола дуу, аҕата дуу миигин тэбиэлээн имитэ аҕай сылдьар эбит. Биһилэхпин хаһан да устубакка дьоллоохтук олорбутум быдан ордук диэн кэргэммин кууһан үчүгэй баайдык утуйан хаалбытым. Уруу ювелирная компания. Үчүгэй түстүүр үтүө сарсыарда буоллун күндү көрөөччүлэрбит, билигин буоларын курдук саҥа чааска сонуннар. Үтүө сарсыарданан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт. Түөрт ый түмүгүнэн Россия уонна Кытай табаары эргинэллэрэ сыллааҕыга таһаардаха түөрдэн биир бырыһыан улааппыт. Биһиги дойдубут Кытайга сүрүннээн энергетика ресурсатын тиксэрэр. Ол иһигэр ньиэби, убатыллыбыт күөх төлөнү, таас чоҕу ыаллыы сытар дойду атыылаһар. Ити көрдөрүү бастакы кыбаарталга Россия уопсай эргиммит көрдөрүүтүн 80 бырыһыанын ылбыт. Ону сэргэ Кытай тимири, маһы, тыа хаһаайыстыбатын, муора бородууктатын ордук атыылаһар эбит. Оттон биһиги дойдубутугар Кытайтан ордук техника араас көрүҥэ, IT эйгэҕэ туттуллар сапчаас, ас-таҥас киирэр эбит. Саха сирин олохтоохторо Аҕа дойду Улуу сэриитигэр кыттыбыт биир дойдулаахтарын сырдык ааттарын Тверь уобалаһыгар тиийэн кэриэстээтилэр. Ол курдук 1942 4-3 сыллардаахха бу сиргэ Москва иһин кыргыһыыга 2000 кэриҥэ саха саллаатын сырдык тыына быстыбыта. Ити хорсун хоодуот биир дойдулаахтарбытын кэриэстээн Филькино диэн сэлиэнньэҕэ миитини тэрийэн ыыттылар. Уодаһыннаах сэриигэ тыыннарын толук уурбут буойуттар ааттарын туоһулуур пааматынньыкка Саха сирин саллааттарын аата эмиэ кыһыл көмүс букванан суруллубут. Кинилэр көмүс уҥуохтара көмүллэ сытар сиригэр сыллата үгүс киһи сүгүрүйэн барар диэн олохтоохтор этэллэр. Аан бастаан кэлэммин бу бэйэм эһэм бииргэ төрөөбүт убайым бу Верховцев Ефрем Михайловиһы буламмын бу кэлэн төрөөбүт алааспытыттан күөлэркиттэн сирин аҕалан бу манна бу сахалар туруорбут туохтарыгар сэргэлэригэр буорун кутан турабын. Наһаа долгуйан бу Мин эһэм бииргэ үс бииргэ төрөөбүттэр, икки улахан убайа төрдүөн икки сыллаахха сэриигэ ыҥырыллан барбыттара уонна иккиэн бу төрдүөн үс сыллаахха бу Ефрем Михайлович 12 июльга өлбүтэ, онтон Семен Михайлович хүрбэһэттэй июльга. Кыайыы күнүгэр сөп түбэһиннэрэн республикаҕа ат сүүрдүүтүн сезона арыллынна. Арктикатааҕы агротехнологическай университет ипподромугар Саха сирин күүстээх быһый аттара илин-кэлин түһүстүлэр. Барыта аҕыс улуустан төрдөн биир сүүрүк сылгы биэтэккэ таҕыста, аттары уопсайа биэс дистанцияҕа арааран сүүртүлэр. Бириис уопсай фондата 1 миллион солкуобай. Бүгүн биһиги ипподроммутугар кыайыыга аналлаах ат сүүрдүүтэ буолар. Онон мин баҕарыам этэ кыттыылаахтарга кыайыыны, онтон көрөөччүлэргэ үчүгэй түгэннэри. Үүмүк күнлээх хамнаска ситиһилээх буолун, көрсүөххэ диэри. Эҕэрдэ кэлэ сытар WhatsApp-пытыгар олору биир-биир бириэмэ көһүннэр ааҕан үллэстэбит, үөрүүгүтүн тэҥҥэ үллэстэн турар. Үөһэ Бүлүү хоротугар олорор үтүө суобастаахтык үлэлээбит Константинова Мария Никифоровнаны аҕа уһун сааһын туолбуттан истинник эҕэрдэлиибит дииллэр. Сунтаар улууһун Бүлүүчээн орто оскуолатын 1963 сыллаахха тэҥҥэ бүтэрбит доҕотторо. Чэгиэн чэбдик туругу, туйгун доруобуйаны истиҥ иһирэх иэйиилэринэн толору дьоллоох олоҕу баҕарабыт диэн эйиэхэ эҕэрдэлэрин ыыталлар Мария Никифоровнаҕа аҕуһун сааскын туолбуккунан. Ити курдук илдьиттэргитин, эҕэрдэлэргитин ыытаарыҥ, онтон билигин саҥа чааска биһиэхэ сулустарбыт тугу түстүүллэрин, сүбэлииллэрин көрөн ааһыахха. Хой, суолталаах боппуруостары быһаарарга ыксаама, үчүгэйдик толкуйдаан баран ылсарыҥ ордук. Албыҥҥа киирэн биэрэр куттал баар. Айар-тутар уонна үөрэнэр хойдорго табыгастаах күн. Оҕус. Күн саҥа аартыктары арыйарга анаммыт курдук. Ылсыбытыҥ барыта холкутук табыллар. Онон бириэмэҕин туһата суохха бараама. Эбии үп-харчы киириэн сөп. Дьиэҕэр элбэх түбүк күүтэр. Киэһэ аймахтаргын кытта көрүс. Игирэлэр. Барыта эн баҕарбытыҥ курдук буолуо суох эрээри, бүгүн элбэҕи ситиһиэҥ. Чугас дьоҥҥун кытта өйдөспөт түгэннэр баар буолуохтарын сөп. Күн иккис аҥаарыгар тугу эрэ атыылаһан бэйэҕин үөрдүөҥ. Араак. Бүгүн болҕомто ортотугар сылдьыаҥ. Дьиэ ис-тас үлэтин түргэнник бүтэриэҥ. Онон чугас доҕотторгун кытта сынньалаҥҥа бириэмэ баар буолуо. Хахай. Бу күн саҥа дьону кытта билсэргэ табыгастаах. Сорох хахайдар инникини түстүүр боппуруостары быһаарыаххыт. Өр кэмҥэ соһо сылдьыбыт сүгэһэргитин быраҕан өрө тыыныаххыт. Кыыс, бүгүн соһуччу сурахтары, илдьиттэри истиэҥ. Онтон хайатыгар итэҕэйэриҥ, сүрэҕиҥ таайыаҕа. Үп-харчы боппуруоһугар сэрэхтээх буол. Толкуйдаабакка эрэ сыаналааҕы атыылаһыма. Ыйааһын. Бүгүн элбэҕи ситиһиэҥ, соһуччу көрсүһүү күүтэр. Урут өйдөспөтөх дьоҥҥун кытта биир тылы булуоҥ. Эти-сиини чэбдигирдэр кэм кэллэ. Сотору сайын буолуо, сөтүөлүүр кэм кэлиэ. Онон кытаат. Скорпион. Эйигин билэр дьон сүбэлэрин ылынарыҥ ордук, бэйэҕэр туһалаах буолуо. Туруоруммут сыалгын бүгүн хайаан да ситис. Күн икки саҥаарыгар дьиэ кэргэнинэн айанныырга анаммыт күн. Охчут. Уһун өрөбүллэр бүттүлэр, онон өрөйөн-чөрөйөн биэр уонна саҥа күүс ылыммыт киһи быһыытынан үлэ-үөрэх үөһүгэр умус. Таптыыр киһигиттэн соһуччу бэлэх эбэтэр этии күүтэр. Чубуку. Күнүҥ олус үчүгэйдик саҕаланыаҕа. Киһини үөрдэр сонуну истиэххин сөп. Кыра үп-харчы киириэҕэ. Өр алтыспатах доҕотторгун кытта соһуччу көрсүһүөҥ. Күрүлгэн. Күннээҕи түбүктэри түргэнник үмүрүтэн баран айылҕаҕа чугас дьоҥун кытта сынньана бар. Ол гынан баран суолга сэрэхтээх буол диэн сулустар сүбэлииллэр. Балыктар. Тугуҥ да табыллыбат, кыаллыбат буоллаҕына санааҕын түһэрбэккэ аттыгар баар дьонтон сүбэтэ көрдөө. Ол онтон кыбыстар наадата суох. Күндү көрөөччүлэрбит тэттик сонуннары эһиэхэ кэпсиибит үллэстэбит. Хотугулуу Илиҥҥи федеральнай университет учуонайдара саха боруодун аҕын колоннааһыҥҥа эксперимены саҕалаатылар. Үлэ Арабскай Эмираттар холбоһуктаах биотехнологическай чинчийиитин кииннэригэр филиалыгар ХИФУ базатыгар ыытыллар диэн үөрэх тэрилтэтэ пресс-службата тааска иһитиннэрэр. Бырайыак тыа хаһаайыстыбатын институтун Саха агроплем уонна Саха сүөһүтэ тэрилтэлэр кылтыгас үлэлэрэ буолар. ХИФУ естественнай наукаларыгар институтун аспираннара үлэлииллэр. Билигин кинилэр Абу-Даби куоракка стажировка ааһа сылдьаллар. Нилкантан Дьокуускайга кэлбит үөр табаҕа бастакы тугут төрөөтө диэн иһитиннэрэллэр. Хабаровскай край Нелькан сэлиэнэтиттэн Дьокуускайга кэлбит табаларга бастакы тугут төрөөтө. Тугут номнуо атаҕар турбут, ийэтин кытта кэккэлэһэ сылдьар. Ол туһунан эдэр табаһыт үөр хаһаайката Раиса Ильинова иһитиннэрдэ. Бастакы таба төрөөбүтүттэн олус үөрдүбүт. Билигин таба оҕотун туруга үчүгэй. Кындыкаан диэн ааттаатыбыт. Кини бу сиргэ улахан сыаллаах-соруктаах кэллэ. Туспа үөр тэрийээри уонна ону бөҕөргөтөөрү диэн Раиса Ильинова кэпсээтэ. Санатан эттэххэ, Раиса Ильинова диэн удьуор табаһыттар сиэннэрэ буолар. Кини эһэтин дьарыгын утумнуурга уонна табаһыт идэтин тарҕатарга саҥа бырайыагы олоххо киллэрэн эрэр. Кини бырайыгарынан Хабаровскай край Аяна-Майскай оройуонун Нелькан сэлиэнньэтин олохтоохторо Евгения, Николай Карамзиннар сүрүбэ биэс табаны бэлэхтээбиттэрэ. Олортон бу бастакы тугут күн сирин көрдө диэн иһитиннэрэбит. Ярославтан кэлэ сылдьар худуоһунньук Миирнэгэ бриллиант уруһуйдуур. Миирнэ олохтоохторун онно бу уруһуйу «Энергия бриллианта» диэн ааттаабыттар. Мурал куорат киин сиригэр турар. Арт-объегы Ярославтан кэлэ сылдьар худуоһунньук, каллиграф Александр Абрасимов уруһуйдуур диэн онон эһиэхэ үллэстэбит. Тэттик хонуннарбытын түмүктүүбүт. Аны билигин биһиэхэ көрөөччүлэрбит ыытар сонуннарын эһиэхэ биир-биир кэпсиибит. WhatsApp илдьиттэрбитигэр тохтуохха хаартыскалаах илдьит эҕэрдэ. Кэбээйи улууһун Сииттэ нэһилиэгин олохтоохторо аҕыйах хаалбыт сэрии оҕолорун Кыайыы күнүнэн эҕэрдэлээтилэр. Нэһилиэкпит төрүттэммитэ 95 сыллаах үбүлүөйдээх мэдээллэрин биир бастакынан кинилэргэ тут кинилэргэ туттардылар уонна күндү дьоммут этэҥҥэ буолун, бары үчүгэйдик, этэҥҥэ чөл туруктаах бу эһиги оҕолоргут, кэнчээри ыччаккыт инникитин утумнуу сылдьыахтара диэн илдьиттэрин, эҕэрдэлэрин хаартыскалааннар бу үтүө тэрээһини Улуу Кыайыы күнүн хайдах көрсүбүттэрин туһунан биһиэхэ Кэбээйиттэн эҕэрдэлэрин ыыталлар. Сөп. Өссө биир бу кэлэ сытар. Ол курдук Кыайыы бырааһынньыгынан үрдүк тэрээһиннээхтик барда дииллэр. Төҥүлүгэ Аляска Сибиир трасса тутуллубут монумена гирлянда ууруутуттан саҕаланна. Кыайыы монуменыгар митинг ыытылынна. Бу манна нэһилиэк баһылыга Петр Эверстов эҕэрдэлээтэ. Кыайыы монуменыгар гирлянданы Иосиф Виссарионович Сталин монуменыгар сибэкки дьөрбөтүн уурдулар. Кэнсиэринэн, оһуохайынан бу өрөгөйдөөх бырааһынньыгы көрүстүбүт диэн биһиэхэ эҕэрдэлэрин ыыталлар. Билигин реклама. Билигин салгы реклама. Күндү көрөөччүлэрбит, эһиэхэ анаан биһиги туһалааҕы уонуттан сүбэлиибит. Маныаха бүгүн эһиэхэ анааммыт биһиги сүбэлии амалыы этибит бу Дьокуускайдааҕы көтөр фабрика бородууксуйатын. Биллэн турар, бу бэйэ бородууксуйатын киһи сиэн амтаһыйан, үгүс битэмиини ылар, сымыыт оттон киһи доруобуйатыгар туһалааҕын биһиги оҕурдахтан билэбит. Онон кэлии бу сымыыттары атыыласпакка, Дьокуускайга бар, Дьокуускайдаах көтөр фабрика киэнин ылан Туска туһаныахха. Оннук оннуттан бу амтанныын даҕаны, бу көрүҥүнэн даҕаны олох атын буолар. Холобура, атын маҕаһыыннартан ылан баран бу бэйэбит Дьокуускайдааҕы көтөр фабрика оҥорон таһаарар сымыыттарын боруобалаатахха биллэ олох атын амтаннаах, уоннуттан туһалаах, иҥэмтэлээх, уоннуттан күн устата киһи чэгиэн, чэбдик туруктаах тиэмэхтик сылдьарыгар бу биһиги бэйэбит сымыыттарбытын сиэтэхпитинэ доруобуйабытыгар биллэн турар туһалаах буолуоҕа диэн этиэххэ наада. Сөп, биһиэхэ бу Кыайыы күнүн көрсө бэртээхэйдик араас далааһыннаахтык бырааһынньыктаабыттарын, бу сэллээн хаампыттарын туһунан биһиэхэ көрөөччүлэрбит WhatsApp илдьиттэрин ыыталлар. Ол курдук Ньурба оройуонун Үөдэй нэһилиэгэр Улуу Кыайыы 78 сылын өрө көтөҕүллүүлээхтик кыайыыны уһансыбыт дьоннорбутун уруйдаан, массыынаннан сэлэлээтибит, парааттаатыбыт дииллэр. Кыайыы болуоссатыгар пааматынньыкка үлэ бэтэрээннэрэ гирлянда уурдулар. Олохтоохтор бу саллаакка сурук аахсыйаҕа эмиэ көхтөөхтүк кытыннылар дииллэр. Үөдэй нэһилиэгиттэн Любовь Гаврильевна сонуннары биһиэхэ үллэһиннэ. Онон бу нэһилиэк дьоно улахан дьоннуун, оҕолуун, уруулуун бу курдук былаахтарын көрөччү туппутунан, таҥнан-симэнэн бэртээхэйдик Кыайыы күнүн көрүстүлэр диэн бу курдук хаартыскалааннар биһиэхэ илдьиттэрин ыыталлар. Кыайыы күнүн хонуннара айды курдук биһиэхэ биир-биир кэлэн иһэллэр, оттон атыттары биһиги меттон бириэмэ булларбыт кэпсиэхпит, сырдатыахпыт. Күнү көрөөччүлэртэн иһиэхэ биир туһалаах иһитиннэриини тиэрдиэхпитин баҕарабыт. Ыам ыйын үһүс күнүттэн саҕалаан стадионнарга бу сарсыардааҥҥы сэрээккэҕэ сүүрүүгэ анаан ааннар аһылыннылар. Онон эһиги чөл олоҕу өрө тутан, спордан дьарыктанан, күҥҥүтүн сарсыардаттан сүүрэн-көтөн, хааман саҕалыаххытын сөп буолла. Бу туһунан кэлэр сюжетка сиһилии көрүөҕүн билсиэҕин. Ыам ыйын үһүс күнүттэн саҕалаан Туймаада стадион Дьокуускай куорат олохтоохторугар уонна ыалдьыттарыгар анаан сарсыарда алтаттан аҕыс аҥаарга дылы бэйэтин сүрүн ааннарын аста. Араас саастаах дьон ыраас халлаан анныгар араас тренажердарга эрчиллэн, дьарыктанан дорожка устун сүүрэн ааһаллар. Сарсыарда аайы биһи манна кэлэн алтаттан хүүрэбит, группалаахпыт, хүүрүк бу бар ол кэлэн хүүрэбит. Оттон беговой оҥоробут, зарядкалыыбыт, разминка, заминка үлэ оҥоробут. Үтүө асадына күндү куорат олохтоохторо бу бу бэһээҥҥиттэн стадиоммут аһыллынна. Сарсыарда алтаттан уже все желающим ким баҕалаахха зарядка оҥоруон сүүрүөн баҕалаахтарга уже аһаҕас сайыҥҥы сезон саҕаланна. Күндү ыалдьыттар кэлэн сүүрүн, доруобуйаҕытын тупсарын, уонна дьоллоох буолун. Махтал! Саҥа үүммүт күнү үөрэ-көтө уруйдаан, маннык сибиэһэй салгыҥҥа доҕотторгун кытта көрсүһэ үөрүүнү, үчүгэй настырыанньаны бэлэхтиир диэн астына кэпсииллэр үтүөкээн дьоммут. Хас сарсыарда алта чааска туран кэлэбин. Маннык бу аспыттара үчүгэй баайы эбит. Ону бу дьон бу сылдьан сүүрэр көтөр эбит, киһи көрөрөр да үчүгэй эбит. Манна сылдьан биирдэ эмэ табаарыстарбын көрсөбүн. Эмиэ да үчүгэй курдук. Манна биһиги сарсыарда кэлэммит хаамабыт уонна бу тренировка манна бу дьарыктанарбытын сөбүлүүбүт, упражнениялар оҥорорбутун, илиибитин атахпытын эрчийэн сибиэһэ салгыҥа сарсыарда алтаттан аҕыска дылы үлэлиирэ наһаа үчүгэй, как раз билигин арыллыбытыгар үөрэ-көтө бу кэллибит. Сылтан орто маннык дьарыктаммытым. Сарсыарда аайы биэскэ кэлэбин, там парка сылдьан баран стадиоҥҥа киирэммин дьарыктанабын. Күн аайы сэттэ, 5, 10 километр сүүрэбин. Наһаа үчүгэй. Онон дьон элбээбитэ наһаа үчүгэй. Көрөбүн маннык ЗОЖ буолбута вообще наһаа үчүгэй. Наһаа үөрүүлээх. Дьон дьарыктанар, сылтан сыл аайы дьон элбээн иһэр. Баҕарабын доруобуйаны. Бу сарсыарда аайы маннык сылдьар үчүгэй стадион аһыллыбыта киһи бөҕө сылдьар. Сарсыарда сылдьар киһи күнү быһа энергиялээх сылдьар, үөрэ-көтө сылдьар, доруобай буолар. Элбэх киһи сылдьара көрөргө үчүгэй баа, күн аайы киһи биллэ турар. Погода эмиэ тупсан иһэр. Оннук. Манна киһи еще баа кэлэн энергиялар, тыын ылар уонна үөрэххэ барарга эмиэ ылар. Чөл олоҕу тутуһуу, спордунан дьарыктаныы, сарсыардааҥҥы зарядка, сүүрүү, хаамыы, киһи доруобуйатын бөҕөргөтөрүн, олоҕун уһатарын дьоммут-сэргэбит өйдүүллэр уонна атыттарга үтүө холобур буолаллар. Күнү көрөөччүлэрбит онон чөл олоҕу тутан, сарсыардаттан сүүрэн-көтөн, хааман, дьону кытта кэпсэтэн, сэлэһэн, Спорду өрө тутан саҕалааҥ диэн этэбит, ыҥырабыт. Оннук бэйэ-бэйэбитини үтүктүһэн үчүгэй чөл олоххо куруутун тардыһа сылдьыахха. Билигин биһиги агротуризм туһунан кэпсэтиэхпит. Бу агротуризм граныгар хайдах киирсиэххэ сөбүй, манна кимнээх кыттыахтарын сөбүй, бу туһунан биһиги ыалдьыппыт студиябытыгар кэллэ. Саха Республикатын тыа хаһайыстыбатын оҥорон таһаарар тиһигин хааччыйар киин өҥөнү оҥорор салаатын салайааччыта Майя Степановна Гуляева үтүө сарсыардана. Үтүө сарсыардана. Ото бу киһи тутатына бу граны иһиттэ даҕаны агротуризм не улаата туризмҥа сыһыаннаах диэн өйдөбүл үөскүүрдии. Маны оттон бу маны өйдөтүүттэн саҕалыахха кэпсиир. Чөп. Бу оттон агротуризм диэн грант хайысхата биһиэхэ биһи республикабытыгар да дойду үрдүнэн былырыын саҥа киирбит көрүҥ грант буолар сөп. Аны быйыл былырыын аан бастаан оонньоммута сөп. Онно 63 регионтан 223 сайаапка киирэн, биэһэн регионтан 73 бу агротуризмынан дьарыктанааччы тыа хаһаайыстыбатын оҥорон таһаарар продукцияны таһаарар хаһаайыстыбалар ылбыттара сөп. Бу манна буолла биһи өйдүөх тустаахпыт сельский туризм уонна агротуризм диэн туох атыннаахтары ис хоһооннорун өйдөбүллэрин сөп, потому что сыыһа өйдөөмнөр кэлэллэр биһиэхэ элбэх вопрос киирэричи туһугар сөп. Бу сельский туризм диэн буоллаҕына биһи холобура тыа иһигэр кэлэммит сынньанабыт да сынньанабыт онно айылҕаҕа сылдьабыт диэн буолар да алтыһабыт сынньанабыт ичи сельский туризм курдук буолар сөп. Онтон агротуризм диэн атына диэн тугуй диэн сөп. Агротуризм диэн атына диэн биһиги именно тыа иһигэр кэлэммит бу тыа хаһаайыстыбатын продукциятын оҥорон таһаарар дьоҥҥо да бу хаһаайыстыбаларга, тэрилтэлэргэ да бу именно сүөһүлээх астаах дьоҥҥо да кэлэммит бу үүт хайдах гынарын көрөн да бу эт хайдах оҥоһулларын көрөн диэн да ону холобура бу именно бу производствоҕа биһиги непосредственно ол процедуратын көрөммүт да онно бэйэбит кыттыһаммыт ол буолуохтаах агротуризм ис хоһооно диэн буолар сөп. Уонна буоллаҕына бу агротуризмы тэрийэр хаһаайыстыба дии. Холобура ол хайысханы талбыт хаһаайыстыба бу туристарын киниэхэ кэлбит туристарын да бу бэйэтин хаһаайыстыбатын көрдөрөн да онно билиһиннэрэн да весь процесс работы билиһиннэрэн да билиһиннэрэн баран кинилэргэ холобура бэйэтин оҥорон таһаарар продукциятын атыылаан атыылыахтаах, батарыахтаах диэн ис хоһооно оннук буолар сөп. Агротуризм диэнэ бу граны буоллаҕына туох диэн холобура оҥорбуттара сөп. Кинилэр именно бу тыа хаһаайыстыбатын продукциятын оҥорон таһаарар да табаары оҥорон таһаарааччы хаһаайыстыбалар кинилэргэ эбии дохуот буоллун диэн. Сөп ол эбэтэр бу граҥа кимнээх кыттыахтарын сөбүй диэн да бу граҥа кыттыахтарын сөп именно бу тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанар, тыа хаһаайыстыбатын оҥорон таһаарар, продукцияны оҥорон таһаарар хаһаайыстыбаларда, ол аата фермердэр кыттыахтарын сөп, тэрилиилээх хаһаайыстыбалар кыттыахтарын сөп, кооперативтарда, то кинилэр основной акветтары именно тыа хаһаайыстыбата буолар буоллаҕына сөп. Онно холобура бу федеральнай бэрээдэк быһыытынан түөрт акветтаах хаһаайыстыбалар кыттыахтаахтар. Да ол курдук 0,1 сельское хозяйство диэн сөп, 0,3 рыбоводство или рыболовство диэн, 10 диэн аквет бал ол переработка сельхозпродукции диэн, уонна 11 аквет ол аты виноделие диэн буолар сөп. Ахаучи түөрт основной акветтаах хаһаайыстыбалар кинилэр отчуоттара барыта бар да бу тыа хаһаайыстыбатын оҥорон таһаарар да бу сельхоз нуччалыы эттэххэ сельхоз товаропроизводителлэрин дакаастаан кинилэр отчуоттарын 70% доходтара именно тыа бу оҥорон таһаарбыт продукцияларын атыылаан дакаастаан буолтар кинилэр агротуризм кыттар бырааптаахтар да сөп. Уонна буоллаҕына были в последующем летахтарында кинилэр бу агротуризмтан доходторо онтон тахсан барыахта 30%-тан тахсан барыахтаах. Оннук буолар ис хоһооно сөп. Конкурс бэйэтэ оттон бу бу ыйгада ыам ыйын 15 күнүттэн 31 31-гэр хомуллар. Сөп. Онтон бүтэһик күнэ 31 чыһыла буолар. Бу биһи 31 чыһыла 15 чыһылаттан хомуйаммыт 31 чыһылалы қоймут докумуона бартан сааһылаан бэрээдэктээн да проекттарын бартан көрөн туохха Минсельхоз Российской Федерации докумуона бартын ыытабыт. Иккис сылын холобура бу Минсельхоз Российской Федерации конкурсу бартын бэйэтэ ыытар. Конкурс бэйэтэ онно буолар, Москваҕа буолар сөп. Биһи манна регионнар хомуйан эрэ ыытабыт докумуоннары. Очутырын биллэр дии. Анартах биллэр аха. Сөп онно буоллаҕына биир атына диэн холобура бу быйыл буолар дии. Былырын буолбут конкурс быйыл хүрбе 3 сылга хаччысын хаҥалаллар. Саҥа киирэр хөп. Онтон быйыл буолла 2 тыһыынча 24 сылга диэн уже оҥороллор. Олор быйыл аастахтарына кинэ хаччылар эһил 2 тыһыынча 24 сылга киирэр. Диэн сөп. Аны былырыын холобура 500 миллион көрүллүбүт буолла, быйыл 700 миллион көрүлүннэ. Инне вообще барыта дойду үрдүнэн буоллаҕа дии. Отинне грант холобура биир хаһайыстыба олата хаһа быһа холан. А кине суммата буоллаҕына 3 миллионтан 10 миллионга дылы. Уонна буоллаҕына Ол проектыттан тутулуктаах. Проектыттан тутулуктаах били проекттарын бэйэлэр хоруйаллар буолла. Дьэ онноттон рекомендуемай формата бар. Онно олоттон бу хаһайыстыба бэйэтин уохтаах. Бэйтэн хаччытын. Сөп, онно собственные средства уохтаах сөп, софинансирование оҥоруохтаах буоллаҕа дии. Холобура 3 миллионҥа холобура кини проект суруйбут буоллаҕына, онтон 10 бырыһыаны бэйтэн хаччыта буолуохтаах. 5 миллион буолла 15 бырыһын, 8 миллион буолла 20 бырыһын, 10 миллион буолла 25 бырыһын бэйтэн хаччыта буолбут буолуохтаах. Билигин бу чопчу балаһыанньатын хантан көрөн истэн билсиэхтэрин хөбүй? Ону чопчу балаһыанньата билигин туох тахас министерствотын сайтыгар бааллар барыта сөп. Онно буоллаҕына биһиэхэ непосредственно биһиэхэттэн бу консультационный кииҥҥэ да обращайся гынаннар билсиэхтэрин сөп. Эчи тыа министерствотыгар Курашова 28 217 кабинетке иккистэс конну келлэхтэн эчи консультацияны биэрэбит. Онно буоллаҕына 8 800 125 26 диэн горячая линия телефоннара бар. Аха, ол онно эрийдэхтеринэ онно бартын холобура биһиги билиэхтерин сөп, форма туохтан ол проект форматын ыытыахпын сөп. Онно буоллааттан направление расходов кинер туохха тутталларын сөбүн бартын информацияны бартын кинен көттөн биэрэбит буоллаҕа дии. Аны туран бу били киһи проект суруйарыгар чопчу хатаабат деген билбэтин вопростара бааллар. Бааллар, аха. Специалистерге сирдән көмөлөһөн берилер. Онтон көмөлөһөн биэрэллэр, онно сирдән Интиган сүбэлээн. Сыһамантыкан сыһа дем ыгытам Да, испеттер. тонну кымаппыт, тоҕо жетер буоллаҕына били бартын берекейлер сөп. Любой грант, любой субсидия боллун, обязательно правильность оформления документов дентен саҕаланар аан бастаан. Ол иһин буоллаҕына биһиги бэрээдик быһыытынан ону кинилэр аахыллахтарына бартын сааһылаан көннөрөн биэрэбит. Аха. Майя Стефановнаға барға мақтал боллун. Эти курдук ыам ыйын 15 күнүттэн бу агротуризм хайысхатыгар гранга кыттың ден биһи көрөчтөр бүтүн ырыатибит бу ый устата. Онотон биллен турар оңорон тахарачларга тухуламын грам болар, онон кытаатын бу Минсельхоз етер теңі цехери билсе қатын билген тоқта бұл. Дорабаларын эфирге Саха сирэ информационный биэриини көрөҕүт. Өлүөнэ мууһа устан Саха сиригэр, ол эбэтэр Ленскэй уонна Өлүөхүмэ улуустарыгар ыам ыйын 10-15 күннэригэр кэлиэ диэн сабаҕалыыллар. Оттон Покровскай уонна киин куорат аннынан эбэ мууһа ыам ыйын 15-18 күннэригэр хамсыа диэн сылыктыыллар. Ленскэй, Өлүөхүмэ, Алдан, Амма уонна Таатта улуустарыгар сааскы халааны кэтиир ыксаллаах быһыы-майгы түөрт бөлөҕө үлэлиир. Олор истэригэр Өлүөнэ тардыытын ууга салалтатын, күнү-дьылы кэтээн көрөр сулууспа үлэһиттэрэ, ону тэҥэ харбыт мууһу дэлби тэптэрэр анал дьон бааллар. Үрэхтэр, үрүйэлэр уулара таһымнаан хас да улууска айан суолун быста. Ол эрэн балаһыанньаны хонтуруолга тутабыт диэн суол хаһаайыстыбатын уонна транспорт министрин бастакы солбуйааччы Анатолий Потапов иһитиннэрдэ. Ол курдук Сунтаарга Устье Кэмпэндээйи хайысханан суолу өрөмүөннээн сырыы айан көҥүллэннэ. Маны сэргэ уу тоҕута сүүрбүт суолларын Кэбээйи, Горнай улуустарыгар оҥоро сылдьаллар. Манна билиҥҥитэ сырыы суох. Маны сэргэ Аммаҕа, Өлүөхүмэҕэ, Кэбээйигэ уу алдьаппыт суолларын кута сылдьаллар. Бу эҥэр сырыы хааччахтамматах эрээри, кыра техника эрэйинэн айанныыр диэн бэлиэтииллэр. Суоллара быстыбыт нэһилиэктэргэ ас-үөл саппааһа баар диэн Анатолий Потапов иһитиннэрдэ. Уу таһыма түспүтүн кэнниттэн билигин биһиги бу куратордар тиэннэр, управление автомобильных дорог куратордара тиэннэр миэстэтигэр акт обследования, дефектная ведомость уонна локальный сметный расчет оҥороннор билигин бу аварийно-восстановительный работу үлэтин ыытыахпыт диэн этэбит. Үөһээ Бүлүү улууһуттан уоттаах сэрии толоонугар 2000-тан тахса буойун саа саадах тутан көҥүл, эйэ туһугар өстөөҕү утары кыргыспыта. Үөһээ Бүлүүлэр Улуу Кыайыы 78 сылын көрсө үгэс быһыытынан ыам ыйын 8 күнүгэр улуус дьаһалтатын үрдүгэр Кыайыы кыһыл былааҕын күөрэччи көтөхтүлэр. Оскуола үөрэнээччилэрэ чиэс биэрэн саллааттыы хаамтылар. Ытык дьоммутун кэриэстиир бүтүн Россиятааҕы акция чэрчитинэн. Кыайыы чүмэчитэ буолла. Манна 400 киһи колоннанан хааман кытынна. Ыам ыйын 9 күнүгэр ким да умнуллубат, туох да умнуллубат миитин тэрилиннэ. Фашизмы утары сэриилэспит дьоммут ааттара тиһиллибит стелла иннигэр сибэкки уонна веноктары уурдулар. Кэлбит дьоҥҥо-сэргэҕэ байыаннай куукуна аһын амсаттылар. Эдэр ыччаты, оҕолору манна чугастык ылыналларыгар бэлэмнээн маннык холобура парадтаан хааман, дууһаларынан ылынан, дьон хаҥатын истэн, кинилэр бэйэлэрэ бу манна кыттыыны ылаллара үрдээх наадалаах дии саныыбын. Уонна инникитин даҕаны бу уолаттартан эмиэ турар буоллаҕа. Биһиги кэскиллэрбит, биһигини харыстааччыларбыт, биһигини быыһааччылар барытыгар инники көлүөнэ уонна бу бүтүн Советскай Союз кыайыытыгар кыайыыны уһансыбыттарын холобура кинилэр өйдүөх тустаахтар оҕолор. Оттон чурапчылар бу күн суолталаах күнү Улуу Кыайыы знамятын өрө тутан өрөгөйдөөн көрүстүлэр. Аҕа дойду Улуу сэриитин сылларыгар фроҥҥа Чурапчы оройуонуттан уопсайа 2 тыһыынчаттан тахса киһи саа-саадах тутан дойдубутун өстөөхтөн көмүскүү барбыта. Бу сэрии Чурапчы улууһугар икки бүк охсуулаах этэ. Ол курдук хоту күүс өттүнэн көһөрүүгэ 5,5 тыһыынча кэриҥэ киһи барбытыттан быстар аҥара эрэ төннөн кэлбитэ. Сэрии кэнниттэн олоҕу чөлүгэр түһэриигэ бары биир киһи курдук турунан дьоһун кылааты киллэрбиттэрэ. Түгэнинэн туһанан киэн туттар дьоммутунан ол курдук Гаврил Дмитриевич Протодьяконовынан, Хемен Дмитриевич Флегонтов, Петр Дмитриевич Карсанаев, Уйбаан Михайлович Павлов ити курдук киһи ааттыы турар бу хорсун хоодуот буойуттарбытынан биһи киэн туттабыт. Кинилэр сырдык мөссүөннэригэр биһиги ыччаттар куруутун махталлаах буолуохтаахпыт, куруутун кинилэри бу историяны уһансыбыттары биһи сүрэхпитигэр илдьэ сылдьыахтаахпыт. Этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, сонуннар кэннэ эфирбитин салгыытабыт. Күн бэҕэһээ улуу Кыайыы 78 сылыгар анаан кэккэ тэрээһиннэр Дьокуускайга итиэннэ нэһилиэктэргэ, улуустарга ыытылыннылар. Олортон биирдэстэрэ ыам ыйын 9 күнүгэр Дьокуускай куоракка Республика Общественнай палататын өйөбүлүнэн «Бессмертный полк» акция буолан ааста. Акция анал байыаннай операцияҕа геройдуу охтубут саха хамандыыра, разведчик Василий Даниловка ананна. Дьокуускай куорат олохтоохторо Василий Данилов мэтириэттээх футболкалары уонна акция атрибутикатын кэтэн хаартыскаҕа түстүлэр уонна «Бессмертный полк», «Василий Данилов отважный командир» диэн хэштегтерынан социальнай ситимҥэ уктулар. Санатан эттэххэ, кулун тутарга Василий Даниловка Россия геройа ааты иҥэриини өйөөн, 49 тыһыынча илии баттааһына хомуллан турар. Бу сонуну эһиэхэ бүгүн биэриибитигэр үллэстибит. Салгыы WhatsApp илдьиттэргэ киирэр буоллахха, Үөһээ Бүлүү Өргүөтүгэр оскуолабыт территорията историческай миэстэ. Быракаан, Туобуйа, Өргүөт нэһилиэктэрин ыччаттара мантан уоттаах сэриигэ аттаммыттара. Ол иһин кыайыы тэрээһинэ мантан обелиск кэнниттэн саҕаланар. Оҕолор кыайыылаахтарга махтанан хоһоон ааҕаллар, ырыа ыллыыллар, сибэкки дьөрбөтө уураллар. Өргүөттэн Лариса Николаева илдьитин, эҕэрдэтин суруйар, ыытар. Сөп, оннуттан өссө даҕаны илдьиттэр, эҕэрдэлэр бу курдук биһиэхэ киирэ тураллар. Онтон билигин субу чааска сэрэдэ күн биһиэхэ Тихон Дормидонтов юрист сүбэтинэн ыалдьыттыы кэллэ. Бүгүҥҥү тиэмэ баһаар хоромньутун кээмэйэ уонна эппиэтинэс диэн. Тихон, үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарда. Үтүө сарсыарданан. Биһи бүгүн кэпсэтэр тиэмэ биллэн турар хаарбыт ууллан, харалдьыкпыт тахсан, кууран, куораппыт быыллыйа быһыытыйда диэххэ наада. Онон билигин дьэ кэнники даҕаны күннэр көрдөрбүттэринэн ото хим биир бу баһаартан, ойуур баһаарыттан сэрэхтээх буолуу эмиэ сүрдээх эппиэтинэстээх, сүрдээх уонна бу быыһык кэмнэргэ, тыаллаах кэмнэргэ сэрэхтээх буоларбыт наадатыныта кэм-кэрдии да көрдөрдө. Онон биһиги бүгүн баһаар хоромньутугар ким эппиэттиирий? Уонна бу эппиэтэ төһөннөн кээмэйдэнэрий диэҥҥэ маннык. Российская Федерация Гражданскай кодексата 1062 ыстатыйата этэринэн хас биирдии киһиэхэ, дойдуга, юридическай сирэйгэ, баайга-дуолга оҥоһуллубут хоромньу бу Толуллан төлөнүөхтээх утарыта диэн. Ол аата кинилэр причинитель вреда диэн баар. Ол аата бу хоромньуну таһаарбыт киһи толору толуйан төлүөхтээх. Ол курдук бу баһаары тэрийбит киһи эмиэ бу ыстатыйаҕа сигэнэн эмиэ толору материальнай финансовай эппиэтинэһи сүгэр. Ол иһин буоллаҕына бу сүрдээх эти даачаларга тахсааһыҥҥа да буоллун, эһиги бу бөҕү сыыһы уматаргытыгар да буоллун сүрдээх сэрэхтээх буоларгыт наада. Салгыы бу ойуурдарга биһиги бу өртөөһүн игин тохтоон турар. Бу 2015 сылтан ыла биһиги дойдубутугар тохтоон турар. Ол иһин итиннэ эмиэ сүрдээх сэрэхтээх буолуоххутун наада. Уонна өртөөһүн игин таһаарар түгэҥҥитигэр өркүт дьэ мэнээктиир түгэнигэр ойуурга барар баһаар буолар түгэнигэр эмиэ толору эппиэтинэһи сүгэргитин умнуо суоххутун наада. Салгыы бу саас онно-манна сынньана, айылҕаҕа сынньана бараргытыгар эмиэ эһиги бу куттал суох буолуутун быраабылатын уонна баһаартан сирэхтээх буолуу быраабылатын эһиги эмиэ тутуһа сылдьыахтааххыт. Ол курдук, холобур, эти улахан баһаардар буолуталаабыттар, онно бу дьонноро эппиэккэ тардааһын баар этэ. Бу киһи холобура биир киһи бу дулҕа таһыгар эмиэ бу дружбатын туттубутугар бу хаппыт окко түһэн хаалан улахан баһаар буолбута. Онно дьэ кинини эмиэ бу улахан хоромньуну таһаарда диэн холуобунай дьыала тэрийэн сууттаан үлүгэрдээх элбэх хоромньуну бу киһиэхэ суутууран турар. Бу баһаары бу ойуур фондата, ойуур фондата федеральнай бас билиигэ баар, ол курдук бу ойуур эмсэҕэлэммит сууммата эбии бу баһаары умуруорарга сөптөөх бу техника, дьон, хамнаһа туттуллар. Ол иһин буоллаҕына итинигин барытын дьэ ууран биэрэргэ уураахтаан тураллар. Ол иһин бу сүрдээх итиннэ кутталлаах, онон дьэ бараргытыгар, кэлэргитигэр сүрдээх эппиэтинэстээх буолуоххутун наада. Салгыы бу кэнники кэмнэргэ дьэ бу дьиэбит крышатыгар игин араас ити бөҕөргөтөр үлэлэр игин баар буолуллар. Онно бу Хонуну киэҥник тарҕатар хонун хириэстибэлэргэ, социальнай ситимнэргэ итинник көстүүлэр ото буолуталаан эрэллэр бу куоракка эрэ буолбакка. Онон ото бу үлэни ыыта сылдьыбыт киһи эмиэ баһаартан сэрэхтээх буолуу ирдэбилин тутуһуохтаах. Ол иһин дьэ бу ыыта сылдьыбыт дьоннор дьэ толору бу эппиэтинэс сүгүөхтэрэ. Манна бу дьон баайа-дуола эмсэҕэлээбитигэр, дьон эчэйбитигэр игин кинилэр толору эппиэтинэһи сүгэллэр. Салгыы маннык баар буолар. Холобура ити хуут практикатын көрдөххө, холобура бу сосед дьиэтигэр буоллаҕына баанньыктан баһаар барбыт. Онтон бу баанньыктан баһаар барбытын кэннэ бу киһи дьоннор хуаҕа эбиттэр. Ханнара кыраныысса таһыгар ол баанньыкпыт буоллаҕына ким эрэ уоттаабыт түмүгэ. Ол гынан баран дьэ сууттар маннык диэбиттэр. Бу баанньыкпыт буоллаҕына били биһиги бу кэмнэргэ противопожарнай расстояниелар диэннэр бааллар дии. Холобура бу эһиги соседтаргыт сэргэстэһэ турар участоктарыгар игин итиннэ эһиги ол ирдэбилинэн тутуохтаахыт. Ол бу киһи ол баанньыгын сыыһа туппут эбит. Аха, ол иһин боллаҕан, ол баанньык боллаҕана чугас турарын хуотугар боллаҕана ол дьоннор дьиэлэригэр бу баһаар ыстанан бу дьоннор дьиэтэ уота хуох хаалбыттар. Онон ол эбэһээт баарыҥ диэн буолбатах. Бу киһи боллаҕана дакаастыахтаах диэбиппит бу кини буруйа суоҕун бу буруйданар киһи. Ол иһин буоллаҕына кыайан дакаастаабатахтар, баанньыктарын сыыһа туппут буоланнар, онтон баһаар хаҕаламмыт буолан бу дьон дьэ эппиэтинэс сүкпүттэр. Онон эһиги дьиэ тутаргытыгар, дьиэ бырайыактыыргытыгар эбэһээт бу учаастаккытын противопожарнай, санитарнай бу ирдэбиллэри толорон тутуоххутун наада. Туалеккытын, баанньыккытын, бу хаһаайыстыбыннай араас тутуулар игин. Тоҕо диэн буоллаҕына, бу эһиги туох эбит буолар түгэнигэр дьэ бу киһи окуону тутуспут дуо? Бу киһи ирдэбили барытын толорбут дуо диэн боппуруостар баар буолуохтарын сөп. Онон бу баһаары тэрийбит, баһаары төһө даҕаны бу кини дьалаҕай сыһыаныттан да буоллун тэрийбит киһи бу эппиэтинэһи тус бэйэтэ сүгэрин умнумаҥ. Махтал Тиха. Дьонон билигин ордук бу от-мас тыллар көҕөрөр кэмигэр биллэн турар киһи барыта айылҕаны кытта айылҕаҕа тахсар. Онон дьэ чахчы уотка, күөскэ биллэн турар сэрэхтээх буолуҥ диэн ыҥырабыт. Барыта сокуон хараҕынан көрүллэр. Онуттан Хәрәхтә хыджин. Онотон ордук чолаан бу билигин булчуттар эме үтәннәригер булту алты хыджаллар, онуқоттон бу уокко көскө кахан багар өрүтүн биһиги сәрәхтәх сылжыкы отонна оҕолорго эме курук серитүлетеме барыннады дитихан. Биһиэхэ эҕэрдэ кэлэр, ну ааҕан түмүктүүбүт бүгүҥҥү бу бу түһүмэхпитин. Мин Егорова Анна Ивановна эҕэрдэлиэхпин баҕарабын 9 майга улахан уолум Иван кэргэнин Туйаараны элбэх оҕолоохтор төрөөбүт күнүнэн ис сүрэхтэн долгуйан туран эҕэрдэлиибин уонна дьиэ атыыласпыттарынан Орто Халыматтан эмиэ эҕэрдэ бастыҥа буоллун диэн суруйаллар. Ити курдук илдьиттэргитин, эҕэрдэлэргитин, итиэннэ Тихаҥҥа бу юрист тематыгар аналлаах бэйэҕит ыйытыыларгытын суруйа ыыта олоруоххутун сөп. Аныгыс өссө үүнэр сэрэдэ күн бу Тихан эһиги темаҕытынан биһиги студиябытыгар хубу чааска кэлэн кэпсиэҕэ, ырытан, үчүгүйдүк баһааран биэриэҕэ. Билигин салгыы биһиги тохтобулга барабыт, ол кэлэтэ пиргер келиэхпит, биһини кытта бирге ол. Күндү көрөөччүлэрбит, аҕас чааһы түрден 5 минут ааста, хүлэҕэ, үөрэххэ, тон турумму, тоннатан жиэҕэ уокка, үлэли, түбүгүрэ сылдьар биһиги көрөөччүлэрбитигэр, хассыр даҕатын биһини кытары көрсөлөргүтүгэр барҕа махтал буоллун, бүгүн күн олох табыллыылаах, ситиһиилээх эрэ буоларгар баҕарабыт. Эҕэрдэлэргэ тохтуур өй буоллахха, маннык хаарыскалаах эҕэрдэ кэлэһэтэр күтүү хасырданан күндү аҕабытын, эһээбитин Колесов Федор Федоровыһы үбүлүөйүнэн эҕэрдэлиибит, чэгиэн чэбдик доруобуйаны, баҕа санаа бастыҥын, үтүө санаа үтүмэнин аныыбыт, дьоллоох соргулаах олоҕу баҕарабыт. Эҕэрдэни кытары кэргэниҥ, уолуҥ, кийиитиҥ, сиэннэриҥ Тааттаттан эйиэхэ Федор Федорович Колесовка үбүлүөйгүнэн эҕэрдэлииллэр. Сырдык санаанан кынаттанан илдьиттэргитин, эҕэрдэлэргитин хасыр даттан биһиэхэ сонуҥҥутун үллэстэ олороргутугар күндү көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ махтанабыт уонна маннык диэн ыыталлар. Анна Ивановна эҕэрдэлиибит дииллэр, уоннатон Павловскайтан бу Михайлович кыыстамыккынан эҕэрдэ диэн суруйаллар сөп. Оннотон бу курдук эҕэрдэлэргитин ыытаргытыгар эһиги ааттаан суоллаан толору ыытаргыт үчүгэй буолуо этэ. Билигин Хаҥалас улууһугар тиийэбит. Сандал саас бырайыагынан биһиги биир идэлээхтэрбит араас улуустарга, нэһилиэктэргэ сылдьан бу улуус олоҕун, дьаһаҕын, туруу үлэһит дьонун кэпсииллэр. Онуоха Хаҥаласка Бастакы Дьөппөн нэһилиэгэр икки маҕаһыын үлэлии турар. Олортон биирдэстэрэ бу тыа сиригэр урбаанньыттар үлэлэрин кытта билсэ, биһиги биир идэлээхпит Аскалон Семенов бу биир биллэр маҕаһыыҥҥа бара көрүөххэ. Тиити олохтооҕо Евдокия Яковлева Тёма диэн ааттаах маҕаһыыны үлэлэппитэ бэлиэр уонахсыс сыла. Тапталлаах кэргэнинэн Михаил Васильевичтыын урбаан эйгэтигэр бэрт ситиһиилээхтик үлэлииллэр. Нэһилиэккэ биир тутаах маҕаһыыны салайарга ыраах 2005 сыллаахха биир түгэн тосхойбут. Ол онно Яковлевтар кэлбит түгэни мүччү туппатахтар. Урут манна биир маҕаһыын баар этэ. Ити 2 тыһыынча ыллардаах. Ол онно бередибиэстии киирбитим. Ол чүөчэҕэ. Онтон ол чүөчэ кэнники быллаана куоракка көспүтэ. Ол иһин маҕаһыыммын атыылыыбын диэбитигэр онно атыылаһан ылбыппыт. Уонна дьэ. То уонна уопсайынан оҕо эрдэхпиттэн олох атыыһыт буолуохпун баҕарар этим. Ол иһин оттон олох оннукка атыыһыт буолабын диэммин бэйэбин хайанаммын олох ылыахтаахпын диэммин ылан 2005 сылтан бу урбаанньыт буолааччыбыт. Урбаанньыт, маҕаһыыннаах киһи сырдата хайдах хааланарый? Ота сырда уже 9-тан маҕаһыын арыллар. Иннигинэн 9 чааска уже маҕаһыыҥҥар оттон кэлэҥҥин маннык тураҕын. Уже 9-тан 9 ааһыттан уже килиэппит кэлэр. Нөмүгү килиэби кэлэр, уонна мохсоҕоллоох килиэби кэлэр. Онно дьоммутугар оттон уже үлэлиирдии бэлэм турабыт. Евдокия Владимировна кэргэнин кытта маҕаһыын бородуукталарын нэдиэлэҕэ иккитэ Аллараа Бэстээхтэн уонна Дьокуускайтан хааччыйаллар. Биир оннук сырыыга 100 000 кэриҥэ солкуобайга атыылаһан кэлэллэр эбит. Бэйэлэриттэн ураты өссө икки үлэһиттээхтэр уонна маҕаһыыннара аныгы кэм ирдэбилигэр толору эппиэттиир. Атыылаһааччы баҕата инники күөҥҥэ. Ону сэрэйбит курдук нэһилиэк олохтоохторо хара сарсыардаттан тапталлаах маҕаһыыннарыгар кэлэн аһы-үөлү бородууктаны атыылаһан үүнэр күннэрин эрэллээхтик көрсөллөр. Үчүгэй, сыаната үчүгэй. Онно барыта баар. Таптаабакын барытын ылаҕын. Бүгүн холобура тугу ыллыҥ? Это бу основной аспыт биһиэнэ сымыыт, хлеб, онно бэбитер сладкое ас. Билигин урбаан эйгэтигэр үлэлиэн баҕалаах дьон ахсаана уруккутун курдук үрдүк. Бүгүҥҥү туругунан Саха сиригэр 29 000 кэриҥэ бэйэ дьарыктаах дьон баар. Ол эрэн үксүлэрэ бу эйгэ күчүмэҕэйдэриттэн толлон саҥа саҕалаан иһэн дуу эбэтэр отой да саҕалыы да иликтэриттэн тэйэн хаалар эбиттэр. Евдокия Владимировна бэлиэтииринэн, маҥнай утаа син биир ыарахан буолар, онтон хас да ый ааспытын кэннэ, дьэ, ыраас дохуоту аахсыахха сөп. Саамай сүрүнэ бастакы хардыыны оҥорорго толлумуохха наада. Уонна дьон интэриэһин тардарга сүрүн болҕомтону уурар тоҕоостоох. Дьон интэриэһин хайдах тардыахха сөбүй? Бу чуолаан бэйэҥ маҕаһыыҥҥар. Оттон үчүгэйи, сибиэһэйи куруук полкаҕар өрүү аҕала турдахпытына, оттон дьон химмиир үчүгэйи, сибиэһэйи, минньигэһи химмиир ылар. Хас биирдии дьыалаҕа киһи дууһатын ууран туран кыһамньылаахтык үлэлээтэҕинэ түмүгэ үчүгэй буолар. Яковлевтар дьиэ кэргэн оломно биир бастыҥ холобур. Тыа сирин сайдыыта дьоҕус урбаан эйгэтиттэн быһаччы ситимнээх, өскөтүн бэйэ дьарыктаах дьоммутугар көмө-тирэх өйөбүл буоллахпытына, кинилэр кыһалҕаларын быһаарыыга тустаах болҕомто көрүлүннэҕинэ, дьоҕус урбаан эйгэтэ дойдубутун сайдыыга сирдиирэ саарбахтаммат. Аскалон Семенов, Арсен Степанов, Саҥа күн Хаҥалас. Кэлэр саҥа айар сезоҥҥа саха телевидениетигэр ситиһилэх дьон туһунан саҥа бырайыак үлэтин саҕалаары турар. Бу бырайыакка эһиги кыттыыны ылыаххытын сөп буолар сиһилии кэлэр сюжетка сиһилии билсиэххэй. Я хочу пригласить Александра Осипова. Смотрите, у нас выступления тут будут, кто не понимает, да, и на якутском языке тоже будут выступать наши спикеры, потому что они готовятся уже к записи на якутском языке. Дьокуускайга точка кипения балаһакытыгар Саха телевидениетыгар уонна Якутия 24 ханаалларга тахсар Саха сирин олохтоохторун ситиһиилэрин туһунан Саха сирин сирэйдэрэ диэн ааттаах бырайыак истэн көрүү бастакы түһүмэҕэ буолла. Хас биирдии киһи бэйэтэ история. Да? Хас биирдии киһи чонуччулуу эттэххинэ опыт. Да? Хас биирдии киһи бэйэтэ кыайыылаах, хотуулаах. Ону буллаҕына бу бырайыак олох дьоҥҥо наһаа интэриэһинэй буолуо дии саныыбыт. Ол иһин бэйэҕит аттыгар баҕар баар буолуо да оннук киһи, баар бэйэнэн оннук буолуон. Онон биһиэхэ баһаалыста суруйун. Биһиги хас биирдии заявканы барытын көрүөхпүт. Бэйэлэрин суолларын ааспыт мотивация да биэриэн баҕарар дьон бу мин олоҕум, мин суолум дьоҥҥо интэриэһинэй буолуо диэн ханалаах булахатына биһиэхэ суруйун, биһиги көрүөхпүт уонна кастиҥҥа ыҥырыахпыт. Саҥа бырайыакка араас эйгэҕэ ситиһиилэрдээх, туруоруммут сыалын ситиспит талааннаах, чаҕылхай уонна интэриэһинэй дьон туһунан көстүөҕэ. Кинилэр холобурдарын батыһан, көрөөччүлэр иитиэхтии сылдьыбыт баҕа санааларын олоххо киллэрэргэ кыым да саҕа сүбэ төһүү буолара саарбаҕа суох. Именно ханнык хайысханан барарбытын таларбытыгар дьиэ кэргэн иһинээҕи бары кыахпытын көрөммүт анализтааммыт суоттаан таһаарбыппыт. Ну билиҥҥитэ основной дьарыкпыт диэн сылгылары иитэн хаҕалаатыбыт, бэһис сылбыт буолла. Минсельхоз гранттан хаҕалаабыппыт, начинающий фермер диэн. Онтон билиҥҥитэ буллаҕына производитель пастилы пастила оҥорон таһаарабыт, эмиэ семянан үлэлиибит. Ол онно ол продуктаны буларбытыгар бу кыра кыыһым көмөлөспүтэ диэхпин сөп. Бу кини аҕыс ыйын туолбутугар онно киниэхэ натуральнай үчүгэй аһы сиэтээрибин дьиэбэр оҥорон таһаарбытым. Онно декретке олороммун тэнитэммин билигин маҕаһыыннарга тэнитэн эрэбит диэххэ. Маннык курдук историялаах дьон көрөөччүгэ хайдах ньыманнан тугу тобулан кыайыы үрдүк чыпчаалыгар тахсыбыттарын кэпсиэхтэрэ. Бодилай фитнес залы төрүттээччи, салайааччы Гаврил Винокуров электриктан хайдах тренер итиэннэ урбаанньыт буолбутун бу бырайыакка кэпсиэҕэ. Бу проект бастакы очередынан дьону мотивациялары. Мотивация вообще киһи олоҕор наада. Бу бэйэм эмиэ бүтэһик кэмнэргэ элбэх баҕайы документальный киинэлэри көрөн хаалаатым да Майк Тайсон, Виктор Цой, да, там Билл Гейтс, ну ити курдук дьоннору, которые аан дойдунун үлэлии сылдьар дьоннор документальный киинэлэрин көрөн хаалаатым. Кинилэр туохтан хаалаабыттарын, хайдах элбэх ыарахаттары көссүүттэрин, хайдах онтон таххыбыттарын, оны хайдах результакка тиийбиттэрин. Вот он иник видеолар, кинилер дьону мотивациялар, миигин эмиэ мотивациялар, уна бу маннык проект элбэх киһиэхэ, элбэх дьоҥҥо интэриэһинэй буолуо, элбэх туһаны аҕала диэн билэбин уна эрэнэбин. Республика олохтоохторо бырайыакка кыттыһан тус историяларынан ВК 2022 собачка mail.ru электроннай почтаҕа суруйан ыытыахтарын сөп. Сурукка толору ааттарын суолларын уонна төлөпүөн нүөмэрин ыйаллара, тема строкаҕа «Для проекта Якутия в лицах» диэн бэлиэтииллэрэ наада. Бырайыак нууччалыы уонна сахалыы тылларынан тахсыаҕа. Аны күһүн биһиги эрэ ханаалбытыгар көрүҥ. Дьулус Иванов, Харысхан Бурнашов, Василий Ильин, Саҥа күн, Дьокуускай. Ити курдук ситиһиигэ сирдиир бэйэҕит олоххут кыайыгытын, кыайыгытын хотугутун туһунан эмиэ ити бырайыакка кыттаҥҥыт, кыттыһаҥҥыт эмиэ кэпсиэххитин, дьоҥҥо-сэргэҕэ үллэстиэххитин уонна холобур булуоххутун сөп. Быйылгы сыл үлэ сылынан биллэриллибитэ, онон сиэттэрэн биһиги үгүс араас араҥаҕа, эйгэҕэ үлэлии сылдьар үлэһит дьону кэпсиибит, сырдатабыт. Биир уустук идэ худуоһунньук идэтин туһунан билигин кэпсиэхпит. Сырдатыахпыт ол курдук бу эйгэҕэ олоҕун бүүс-бүтүннүү анаабыт Арсыйа худуоһунньуктарын сойууһун чилиэнэ, Саха Республикатын үтүөлээх деятелэ Александра Самсоновна Бочкарева Иннокентьева Сууралдьыма Ко бүгүҥҥү бу билигин Даайа Барашкованы кытары көрүстэ. Ол ону кэлэр материалга көрүөххэ. Кураанах холустаҕа тугу санаабыккын, толкуйдаабыккын түһэрэн, сыалай айымньы суруйан таһаарар бу туспа айылҕа биэрбит дьоҕура талаана буоллаҕа. Бу уруу ыһыаҕа хартыынаҕа хас биирдии киһи таҥаһын ааптар 16-19 үйэтээҕи таҥастарга ханыылыы көрөн, түмэллэри кэрийэн үөрэтэн уруһуйдаабыт. Саха дьонун күннээҕи түбүгэ-садьыга, туттар тэрилэ, атынан-оҕуһунан кэлбит ыалдьыттар, сүүһүнэн киһи уруу ыһыаҕын сиэрэ-туома көрдөх ахсын иэйэн, уруу маанылаах эйгэтигэр абылыы кууһар. Сууралдьыма Куо бу бөдөҥ историческай хартыынаны 25 сыл устата ойуулаабыт. Дьиҥинэн, худуоһунньук улахан хартыына кистэр буоллаҕына кини аан бастаан өйүнэн санаатынан бэлэм буолуохтаах. Кини онно уже насчитаннай. Ол, ол материалын, оҥорор материалын барытын чопчу билэр буоллаҕына эрэ кини хартыынаны суруйар кыахтаах. Ону ити бу худуоһунньук үлэтэ улахан арамааны суруйуу курдук бу маннык улахан үлэлэргэ үлэлиир буоллаххына. Ити суруйааччылар хас эмэ сылы быһа арамаан суруйаллар дии. Ол курдук хасыһан үөрэтэн, мин эмиэ хасыһан үөрэтэн, архыыптары да кэрийбитим, тугу да хайаабытым, музейдары да кэрийбитим, ол иһин онтон тохтооммут сиэттэрэммин дьэ син сөп буоллум быһыылаах, оҥоруохпут сөп эбит диэммин ити ылыммытым. Уже үстэ выставкаҕа туруорбутум бу үлэни. Ону сыры аайы бүппүт курдук көстөр этэ. Онтон үлэ саҕаланыаҕыттан уруһуйдааччы худуоһунньук бэйэтэ оннук оҥорор буоллаҕына кини оннук көстөр. Ол гынан баран кини ситэрэ-хоторо билигин даҕаны өссө үлэлээх. Бу сүүрбэ бэһис сылбын суруйабын, быйыл хайда эрэ бүтэрбит киһи диэн сыл аайы баҕарабын оннук. Дьиҥ айар үлэ уйаара-кэйээрэ биллибэт, тугунан да хааччахтаммат киэҥ куйаар. Ол да иһин Сууралдьыма Куо үгүс сыратын, күүһүн, өйүн-санаатын анаабыт сүдү үлэтин өссө да ситэ илик диэн бэлиэтиир буоллаҕа. Бу холобура бу манна бу дьуку чапчуурун оҥоробун билигин. Ол оҥорорбор буллаҕына арыйд даҕаны күлүгүн иҥин хараҥардан биэриэхпин наада. Дии санаатым. Ленин проспегын 42 нүмердээх дьиэтигэр ыалдьыттыыбыт. Бу дьиэҕэ Александра Самсоновна Мастерская баар, үлэлиир сирэ. Бу дьиэ 1964 сыллаахха тутуллубута, онон көрөгү курдук эргэ. Бу манна кини сүдү улахан айымньылара, олоҕун устатын тухары суруйбут хартыыналара бу курдук хараллан тураллар. Маннык улахан бүтүн историяны хабар үлэлэр избиэскэтэ тохто турар аварийнай туруктаах эргэ мастерскайга айылла тураллар. Билигин Сууралдьыма Куо харааста саныыра диэн үлэлииргэ сөптөөх усулуобуйа суоҕа буолар. Сууллары турар аатыран бу сэттэ сыллаахтан ылата биһи ол оннукка олоробут. Сотору-сотору илии баттыыбыт, бу мастерской ол бу буоллаҕына биһиги эппиэт эһигини эппиэккэ тардыбаппыт диэн. Уонна олорон иһэбит. Тоҕо диэтэххинэ бу мастерской курутун хамсыы турар. Ити истиэнэлэрин муннуктарын билин көрөөрүн олох бүтүннүү хайдан түһэн дьон үрдүгэр үгүн түһэр кутталлаах. Онуттан баарыгар үөрэбит бу мастерской 64 сыллаахха Союз художников туттардаҕа ди. Уонна манна Союз писателей игин олоро сылдьыбыта мастерскойдарга. Мин буолла бу правление буолбут дьиэ хоско улахан хоско үлэлии олоробун. Ол гынан баран бу хоһум миэхэ кыра. Маннык улахан айымньылары суруйарга улахан киэҥ сир наада. Миэхэ холобура билигин расстоянием кыайан тиийбэт. Ол иһин ол көрөөрүбүн ыраахтан көрөөрү выставкаларга дьэн туруорам. Кэнэҕэски кэлэр ыччат историяны, төрдү-ууһу, сиэрдэрин-туомнарын билэллэрин туһугар уруһуйдуубун диэн Суралдьыма Куо үлэлэрин көрдөрдө. Сорох киэҥ араҥаҕа тахса илик сөҕүмэр айымньыларын сэргии көрдүбүт. Өссө да хартыыналар арылла итиэннэ айыллыахтара турдаҕа. Оттон худуоһунньук сыралаах үлэтэ сыаналанан, үчүгэй үлэлиир условия тэриллиитэ, үйэлэри хабар хартыыналар хараллаллара оруннаах дьыала дии саныыбын. Дая Барашкова, Вячеслав Борисов, Василий Ильин, Саҥа күн, Дьокуускай. Дая Барашкова бэлэмнээн таһарбыт сюжетын көрөн астыбыт күндү көрөөччүлэрбит. Бу түгэҥҥэ оттон бу чааска Саха көрдөр компанияҕа саҥа күнү көрсөр, саҥа күн биэрии үлэтин түмүктээри турар. Кэрэни кэрэхсээн, үтүөнү үксэтин, өрүүтүн даҕаны күндү көрөөччүлэрбит, үүммүт үтүө сарсыарданы биһиги саҥаны ситиһэргэ, кыайарга хоторго үөрэ көтөттөн бу күнү көрсүөххэ, оннуттан бу күн эһиэхэ таһаарылаахтык уонна көдьүүстээхтик эрэ аастын. Күн устата биһи Саха телевидениети кытта бииргэ тэҥҥэ буолуҥ диэн ыҥырабыт. Эһиэхэ туһалаах иһиттэриилэр, тустаах ыалдьыттар кэлэн ыалдьыттыахтара, эпииргэ тахсыахтара. Тэҥҥэ сылдьыҥ, көрсүөххэ диэри хас саас көрсүөхпүт.